Hlăm mông anai ƀing ta či dơ̆ng nao hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta, hmâo wai lăng ƀing ta. Hrơi anai jing hrơi hiam klă răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ñu. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai Breng ƀing ta. Sang anŏ ñu. Kơkuh kơ ƀing djru bruă, laih anŭn abih bang phung djru đaŏ ƀing ta. Mông anai ƀing ta nao anăp Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni mrô 14. Sang Ơi Adai ta tơgŭ dơ̆ng ta đŏk tơlơi phung ƀing djru đaŏ, kiăng kơ klă hĭ tơlơi đaŏ kơ rĭm čô ƀing ta. Ta čơdơ̆ng. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal, Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô Kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơgop pĭt hăng ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pŏk mông. Ơ Khua Yang Ơi Adai Pô hơdip nanao hlŏng lar. Gơmơi pơyơr đĭ bơni hơơč Ih lu biă mă, yua tơlơi khăp pap Ih hmâo pha brơi gơmơi tơlơi hơdip gah drơi jăn. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng lŏn tơnah anai čem rông gah drơi jăn gơmơi, gơmơi ƀu dưi ngă mă pô gơmơi ôh, samơ̆ hơdip yua mơ̆ng Ih soh sel đôč. Mơ̆ng in gơmơi suă pran, mơ̆ng hrơi brơi tơlơi bơngač, mơ̆ng ia hơjan brơi nanao, mơ̆ng lŏn tơnah anai hmâo rơ̆k mơda ia jơngeh. Laih abih bang mơnơ̆ng hơget leng kơ djru gơmơi soh sel đôč, bơni kơ Ih. Laih anŭn tơlơi Ih khăp prŏng biă mă kơ ană mơnuih mơnam gơmơi. Giŏng Adam lĕ amăng tơlơi soh, Hêwa lĕ amăng tơlơi plư, tŭ mă tơlơi tơpah, tŭ mă tơlơi djai. Samơ̆ nanao Ih brơi Pô pơala Ih nao pơtô blang kơ abih bang mơnuih kiăng thâo kơhma̱l tơlơi soh wơ̆t glaĭ kơ Ih. Gơmơi bơni Ih Khua Yang, Ih hmâo brơi Yang Yêsu trŭn rai mơ̆ng lŏn tơnah anai, nao phaih tơlơi pơhiam Ih, kiăng kơ abih bang lŏn tơnah thâo krăn Ih jing Ơi Adai thâo khăp thâo pap. Gơmơi mă tŭ laih tơlơi pơklaih mơ̆ng drah Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrkal. Gơmơi jing laih ană plơi pla Ih, yua mơ̆ng Yêsu Krist djai ƀơi kơyâo bơrkal. Gơmơi jing laih ding kơna Ih, mơ̆ng Yang Hiam Ih iâu ruah. Ră anai ơ Ama, abih bang ƀing mơnuih đaŏ Ih, jing ƀing ding kơna Ih, nao ruai pha anăn Ih soh sel đôč. Ră anai mơ̆ng anih gơmơi jơnum pơ plơi Breng gơmơi, hmâo lu boh plơi, 12 boh plơi, hmâo sapăn boh anih jơnum phara phara. Laih anŭn gah yŭ dơ̆ng, pĕh kơ 45 boh plơi, plơi jơnum phara phara. Kâo rơkâo kơ tơlơi dưi mơyang Ơi Adai Ama, Ană, Hiam. Bŏ blai tơlơi mơyang Ih, abih bang ƀing đaŏ Ih, mơhao nao jơnum, mơhao nao iâu laĭ, mơhao nao adoh, mơhao nao kơkuh pơpŭ Ih. Yua kơ Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi đaŏ, lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni. Gah rơngiao kơ Ih ƀu hmâo dơ̆ng tah. Ană mơnuih khua pơtao tơlơi pơdrŏng sah tơlơi rơgơi anai, ñu mă tŭ tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih pha brơi ƀu rơđah tơlơi khăp ôh, ñu pơdjai tơdruă. Kơnơ̆ng Ih yơh pha brơi hơdip gơmơi, ơ Khua Yang, bơni kơ Ih. Ƀơi hrơi mơguah anai, hrŏm hơbĭt amăng tar ƀar lŏn tơnah jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pap tơlơi tơduăt kâo đa, yua kâo jing sa čô mơnuih ƀu năng lăp ôh ƀơi anăp Ih. Kâo năng lăp đơi ƀơi anăp mơnuih, bă hăng tơlơi tơduăt, bă hăng tơlơi soh sat. Samơ̆ kơnang drah Yêsu pap brơi. Hrơi anai, ơ Khua Yang, gơmơi kiăng kơnang Ih djru brơi kơ gơmơi ƀơi jơnum anai. Blung hlâo kơ pô git gai, pha brơi ñu hăng tơlơi pap Ih, kiăng ñu rŏk tui hơdră hmâo laih, tuh hiam rĭm hơdră hmâo khul pul adoh, hmâo gong brŏ, hmâo tơlơi tă tăn, hmâo tơlơi pơtô blang, hmâo tơlơi ngă ƀơ̆ng gŏm ten, abih bang hơdră anŭn gơmơi pơyơr đĭ kiăng ngă pơư ang anăn Ih. Kâo rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih puh đuaĭ yang sat Satan, đuaĭ abih amăng pran jua tơlơi mĭn bơngăt ƀing gơyut gơyâo gơmơi. Kiăng gơmơi rai jơnum kơkuh pơpŭ, kơnơ̆ng hơjăn Ih hăng gơmơi đôč. Gơmơi ƀu kiăng ôh pô yang pơkŏn dơ̆ng rai prŭng tơlơi mĭn pran jua ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Ơ Ama hơi, amăng ƀing gơmơi hlơi pô hmâo tơlơi ruă, rơkâo Ih pap brơi, pha brơi tơlơi mơyang Ih, phrâo hlâo brơi đa, kiăng kơ gơmơi dưi jơnum rơnŭk rơnua. Mơ̆ dơ̆r mơ̆n, ơi Hluen dŏ đih sang ia jrao pơ Đà Nẵng dêh, rơkâo Ih pô pap kơ ñu. Laih anŭn rơkâo Ih pô pơklaih suaih ñu đa, brơi mơnai ia jrao ƀuh tơlơi ruă ñu, pơjrao brơi kơ ñu djơ̆ tui hăng tơlơi ruă anŭn. Rơkâo Ih dŏ bĭt mơ̆n ayŏng adơi gơmơi, đa ruă pơ sang, ƀu dưi tuh rai ôh, Ih brơi kơ ñu thâo kơnang đaŏ amăng anih ñu dŏ anŏ nanao. Wơ̆t kơ sang gang amăng Gia Lai anai rai mơ̆n Khua Yang. Rơkâo Ih djru ƀing tha rơma ƀu tuh rai ôh, yua kơ hơjăn hlim Ih dŏ bĭt ñu brơi thâo kơnang đaŏ kơ Ih, anăm brơi ñu lăng tivi, sem hăp tơ čar Ih ñu ôh, samơ̆ brơi ñu lăng pơhiăp Ih mơ̆n. Ơ Khua Yang, ƀing čơđai kar kaĭ mơ̆n, ană ƀu dưi truh mơ̆n, kâo Ih pô dŏ ƀơi kơ ñu, yua kơ hơjan rĭm anai, Ih brơi tơlơi rơnŭk rơnua, brơi pran kơtang kơ ñu đa. Ơ Ama hơi, mơ̆ abih hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum hrơi anai, kâo Ih dŏ ƀơi tŭ hiam rĭm čô gơmơi, gơmơi jao pơyơr mơ̆ng tơlơi jơnum iâu laĭ anai, amăng anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Tơber. Ta lăk tơ̆ng tơlơi adoh abih bang mrô 195. Mrô 195. Mă bruă bĕ, dŏ dơ̆ng bĕ, ta jing laĭ ană Khua Yang, brơi ta tui plơi jơlan, lĕ ta truh bruă tơlơi adih. Yêsu rơbat ƀing ta, hăng huĭ tŭ glông nanao, Ñu wai lăng hăng anŭn, hăng Ñu mơ̆n hăng nanao. Mă bruă bĕ, dŏ dơ̆ng bĕ. Mă bruă bĕ, dŏ dơ̆ng bĕ. Kiăng mă bruă kơ Khua ta, ơ mĭn ơ kơ ta pô, đaŏ kơ ta, ơ nê drao, kơ jam ñu, kơ pơrơđah. Tŏ tui hơdră ƀing ta rơkâo kơ khul tơlơi adoh kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mơnit mông anai. Giŏng kơ hlăk ai, hlăk krah adoh, ƀing ană bă ƀing ta, ană čô ƀing ta, čơđai anet, čơđai prŏng, ƀing ta prăp met amăng tơlơi adoh. Tŏ tui rơkâo kơ ƀing ană bă ƀing ta čơđai anet, čơđai prŏng. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai. Ƀơi sang Adai ƀing ta đŏk plih nao rai mrô 26, amăng gah klon hră adoh ƀing ta. Mrô 26. Akŏ ñu mă bruă kơ tha yang. Kâo sa jơlan, ƀing ta sa jơlan. Anŭn yơh, ơ ƀing adơi ayŏng khăp ơi, brơi kơ ƀing gih dŏ kơjăp, anăm rŭng răng ôh, mă bruă kơtang nanao kơ Khua Yang, yua kơ ƀing gih thâo abih bang bruă ƀing gih mă amăng Khua Yang ƀu či rơngiă đôč ôh. Tơlơi Krist khăp wai lăng amăng gơmơi, anŭn yơh gơmơi thâo krăn kơ tơdah sa čô mơnuih djai yua kơ abih bang laih, anŭn yơh abih bang či djai laih. Anŭn yơh gơmơi jing pô pơala Krist kar hăng Ơi Adai pô yua gơmơi kiăng iâu ƀing gih. Yua kơ anăn Krist gơmơi kơkuh ƀing gih. Brơi kơ ƀing gih dŏ rơnŭk rơnua glaĭ hăng Ơi Adai bĕ. Yua kơ gơmơi jing adơi ayŏng mă bruă hrŏm hơbĭt kơ Ơi Adai, laih anŭn ƀing gih jing hmua Ơi Adai, ƀing gih jing sang kơ Ơi Adai mơ̆n. Laih anŭn Ơi Adai hmâo ngă laih ha sa atur đôč, pơhmutu kơ Yêsu Krist, ƀu hmâo atur pơkŏn dơ̆ng tah. Samơ̆ arăng či ƀuh bruă rĭm čô yom tơdah ƀu yom ôh ƀơi hrơi Yang Yêsu Krist či pơrơđah brơi. Ƀơi hrơi anŭn apui či pơrơđah bruă kơ rĭm čô mơnuih, apui či lông lăng ñu laih anŭn ƀơi thâo ñu yom tơdah ƀu yom ôh. Samơ̆ tơdah bruă ñu apui ƀơ̆ng hĭ, bruă ñu či rơngiă đôč, ñu pô či klaih mơ̆n, samơ̆ kar hăng mơnuih tơbiă mơ̆ng apui đôč. Tŏ tui hơdră ƀing ta, ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala, kâo kơ ơi Khư brơi prăp. Tui hăng hmâo čih đĭ hră amăng anai, hmâo klâo pŏk hră. Sa, iâu laĭ brơi kơ ơi An. Ñu dŏ đih pơ sang ia jrao, sang gang tỉnh dih. Ơi An hmâo tơlơi ruă, tơlơi pơring sa. Dua dơ̆ng, ta iâu laĭ brơi sang anŏ neh Djiu, tơlơi pơring sa mơ̆n. Ñu čih pơđah đĭ amăng anai, sang anŏ kơ ñu ƀu rơnŏm ôh, sang anŏ kơ ñu rŭng răng. Ta iâu laĭ brơi, čang Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng sang anŏ kơ ñu, rơkơi bơnai kơ ñu, thâo rơnŏm, pơgop amăng Ơi Adai. Săp hră tal klâo ta iâu laĭ brơi amĭ Môn pơđah đĭ, čang ta iâu laĭ brơi ñu, ñu hmâo ngă gao, tơlơi gao akŏ, tơlơi juăt Ơi Adai. Jing ñu hmâo pơsir pơsă laih, samơ̆ ñu pơđah đĭ čang ta iâu laĭ djru brơi ñu. Čang Ơi Adai pap brơi tơlơi soh ñu. Anŭn jing klâo pŏk hră rơngiao mơ̆ng tơlơi anŭn. Ta hơdơr iâu laĭ tui hăng Yang Hiam Ơi Adai črâo brơi ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta. Sang Ơi Adai klôm, sang Ơi Adai kơwar iâu laĭ, sang Ơi Adai plei Breng, wơ̆t kơ lu boh sang Ơi Adai pơkŏn. Ƀing ta hmâo bơni Ơi Adai, hmâo dŏ hơbĭt hơdră tơlơi hrăm 10 hrơi phrâo rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Tŏ tui bruă gah anăp anai amăng tơlơi hrăm mơ̆n, klâo hrơi kơ nĕ neh, nĕ mon ƀing ta. Či hrăm boh pơhiăp Ơi Adai mơ̆n, jing čơđai. Sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta čơdơ̆ng hrăm amăng lơ 6, lơ 7. Lơ kah kŭm sang Ơi Adai plei Jut, hrăm amăng lơ 7, lơ 8. Laih dơ̆ng plei Blang, lơ 7, lơ 8. Lơ 9 anŭn jing ñu tổng kết, ñu pơƀut. Ta iâu laĭ čang Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng abih bang ƀing anai pơhrăm kơ ƀing nĕ neh, nĕ čô ƀing ta hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo. Laih dơ̆ng čang Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng ƀing nĕ neh, nĕ mon, nĕ čô ƀing ta hmâo pran jua hrăm boh pơhiăp Ơi Adai. Anŭn yơh jing sa tơlơi yom. Rơkâo kơ ơi Khư đĭ rai pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama kơ gơmơi dŏ pơ adai adih hơi. Gơmơi kơkuh hăng pơpŭ bơni hơơč Ih. Ih hmâo khăp kơ gơmơi, Ih hmâo tơtum hrŏm hơbĭt gơmơi, pha brơi kơ gơmơi hơdip hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni hơơč Ih biă mă guah anai, Ih pha brơi kơ gơmơi hmâo tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ih. Yua Ih pha brơi kơ gơmơi wih wăng mă bruă kơ asar gơmơi năm hrơi. Mông anai jing kơ gơmơi nao ƀơi tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang sa ah, kâo yơh pô đĭ tơ̆ng akŏ dŏ pơ anăp anai, iâu laĭ pơala brơi hơdôm tơlơi sang Ơi Adai kiăng, ơ Ama ah. Sang Ơi Adai rơkâo đĭ. Ơ Khua Yang sa ơi, blung hlâo rơkâo tơlơi khăp Ih hăng tơlơi pap Ih prŏng. Pap brơi kâo, laih abih bang tơlơi hơdip kâo ngă, Ih ƀuh rơđah đong. Blung hlâo rơkâo tơlơi pap Ih, ƀu pap brơi kâo ƀu djai ôh, laih anŭn ngă pơrơngot kơ Yang Bơngăt Hiam Ih, ơ Ama. Mông anai, ơ Khua Yang sa ơi, Ih blơi Ih, kâo rĭm čô gơmơi hăng drah yom pơphan Ih. Kâo rĭm čô gơmơi jing ană bă Ih pô khăp. Kơđai glaĭ, gơmơi dŏ ngă lu mơta, ka hiam ƀuh ƀơi anăp Ih, kơnang tơlơi pap Ih ƀu pap brơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, tơdah sang Ơi Adai Ih blơi kơ gơmơi, rĭm boh lŏn čar, rĭm boh lŏn tơnah, biă mă ñu amăng lŏn čar Việt Nam gơmơi. Ơ Khua Yang ah, ñu hmâo pĕ 60 boh tỉnh. Ơ Khua Yang sa ah, laih anŭn hmâo tơlơi đaŏ amăng gah miền Nam anai jing kơ pĕ 30 boh tỉnh. Ơ Khua Yang, samơ̆ amăng anŭn Ama ah, Ih pơjing đĭ sang Ơi Adai hmâo ding kơna. Kâo rơkâo hăng iâu kwưh Ih jing Ơi Adai, Ih djru bĕ hơdôm Ih ruah ding kơna Ih hmâo mă bruă kơ Ih. Mơ̆ng sang Ơi Adai klôm, laih anŭn sang Ơi Adai rĭm boh tỉnh, dŏ amăng ban đại diện rĭm boh tỉnh, biă mă jĕ jăm hloh amăng tỉnh Gia Lai gơmơi. Ama čô hrŏm hơbĭt djru kâo mă bruă amăng sang Ơi Adai tỉnh Gia Lai. Ñu dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu čang kơ hmâo rơgơi thâo, laih anŭn hmâo tơlơi rơgơi čang kơ mŭt, laih anŭn pơhaih anăn Ih kơ ƀing gah anăp kơnuk kơna hăng sang Ơi Adai. Kơnang tơlơi mơyang Ih pha brơi kơ ñu, ơ Ama ah. Ơ Khua Yang Yêsu mơ̆n ding kơna Ih, laih anŭn jing ƀing mă bruă kơ Ih, laih anŭn Ih dăp Ih dŭm brơi laih, đa kâo dŏ amăng sang Ơi Adai, đa ataih, đa jĕ, đa anih tơnap, đa anih rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang sa ơi, Ih pha brơi rĭm čô ƀing ding kơna Ih, čang hmâo tơlơi rơgơi thâo, čang kơ hmâo suaih pral, čang kơ mă bruă Ih, čang kơ djru sang Ơi Adai Ih prŏng laih anŭn kơjăp. Ơ Khua Yang sa ah. Biă mă ñu ơ Ama, tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Anŭn jing kơ pô wai lăng sang Ơi Adai anŭn jing kơ ding kơna ơi Misen hăng ding, hăng sang anŏ ñu kar kaĭ mơ̆n. Abih hrơi, abih blan, abih thŭn, tŏ tŭm hrŏm hơbĭt, čang rơmang Ih pha brơi kơ ñu suaih pral. Tơlơi rơgơi thâo, ơ Khua Yang čang pơjing dơ̆ng đĭ sang Ơi Adai plei Breng. Amăng sang Ơi Adai plei Breng anai ñu hmâo lu boh anih prŏng biă mă. Ơ Khua Yang čang rơmang Ih pha brơi kơ ñu hmâo pran kơtang suaih pral. Hrŏm hơbĭt hăng ƀing djru bruă ƀing dua čô. Anŭn ama Daniel, ama Kli An, wơ̆t kơ hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ ñu, nao pơ anih pă sang anŏ dŏ hrŏm. Ơ Khua Yang čang kơ djru laih anŭn tŏ tŭm hrŏm hơbĭt, čang kơ pơdơ̆ng prŏng sang Ơi Adai. Wơ̆t kơ rơngiao mơ̆ng anŭn jing kơ hmâo pô klâo tô, čô pô tô pơyơr, ơi Tuñ, ơi Lina, ơi Bưk. Ơ Khua Yang dŏ gah yŭ huyện Ia Grai anŭn, anŭn jing kơ hmâo tơpăn boh xã. Ơ Khua Yang sơai, tơdang gơmơi lăng prŏng hăng kră biă mă. Samơ̆ ơ Ama, Ih pha brơi kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi thâo, hmâo pran kơtang, suaih pral. Wơ̆t abih bang ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt djru bruă hyu čuă ngui pơ anih gah yŭ huyện Ia Grai gơmơi. Đa plei aneh, plei prŏng, laih anŭn đa plei taih, plei jĕ. Kơnang tơlơi pap Ih, tŏ tŭm hrŏm hơbĭt rĭm čô rĭm grê nao čuă ngui. Kâo čang kơ čem rong ƀing đaŏ phrâo, čang kơ tañ prŏng laih anŭn čang kơ dưi pơjing dơ̆ng đĭ sang Ơi Adai Ama. Ơ Khua Yang sơai, djru mơ̆n amăng tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi hmâo hrŏm hơbĭt, jing kơ ƀing mă bruă anŭn tha sang yang 12 čô. Wơ̆t kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt djru bruă mơ̆ng čơđai, hlăk ai, hlăk krah, tha hrăl. Ơ Khua Yang, rĭm čô gơmơi mă bruă Ih dăp tŭm brơi gơmơi, brơi ƀing ngă brơi hăng tơlơi tơm ten, ơ Khua Yang ah. Ơ Khua Yang sơai, tui anŭn yơh guah anai, hơdôm ƀing đaŏ, ană bă Ih pô khăp. Tơdah gơmơi hơdip lŏn tơnah anai, laih anŭn jing kơ ngă soh hăng Ih. Ƀu khĭn pơhaih pơđai đih ôh, kơnang tơlơi pap prŏng Ih pô pap brơi. Yua hră tơlơi pơhiăp Ih hmâo ƀuăn kơ gơmơi amăng hră 1 Yôhan, črăn 1, črăn 9. Ih čih kơ rĭm čô gơmơi tơlơi pơhaih tơlơi soh kơ Ih, Ih ngă tơlơi ƀuăn, Ih či pap brơi tơlơi soh, Ih či pơrơgoh amăng abih bang tơlơi wĕ wă. Ơ Ama, hơdôm ƀing đaŏ Ih, gơmơi dŏ mơnah ƀu djai ôh, gơmơi dŏ lŏn sat sat anai. Laih anŭn ngă ƀu hiam ƀu gih găl anăp Ih, ngă pơrơngot Yang Bơngăt Hiam Ih, rơkâo tơlơi pap Ih, čang gơmơi khĭn pơhaih pơđah đĭ, yua tơlơi khăp Ih, yua tơlơi pap Ih prŏng biă mă, brơi gơmơi đĭ kơ pơjing bĕ, ơ Ama ơi. Ơ Khua Yang, đơđa kâo dŏ hơdip dơ̆ng ƀơ̆ng čim ñim pai xì ke ma túy. Ơ Ơi Adai ah, gơmơi ƀu thâo ngă hiư̆m pă ôh, rơnŭk gơmơi hơdip anai, rơnŭk soh sat biă mă. Yua kơ hră tơlơi pơhiăp Ih hmâo laĭ. Hră Mathiơ črăn 24. Rơnŭk hnal tuč tơlơi soh đĭ lu jai, tơlơi khăp kiăng Ơi Adai amăng pran jua anai mơnuih či rơ̆. Ơ Ama, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Ră anai ơ Ama ah, hmâo mơ̆n jing kơ klâo čô hmâo pơhaih. Laih anŭn čih đĭ, mơit đĭ, amăng sang Ơi Adai čang djru iâu laĭ brơi. Ơ Khua Yang sơai, mrô sa, ơi An, klih yua ñu hmâo tơlơi ruă, ră anai dŏ đih amăng sang jrao pôt, sang gang tơ̆n Gia Lai anai. Ơ Khua Yang sơai, kơ gơmơi ană mơnuih tơdruă, gơmơi kơnơ̆ng hmâo tơlơi boh hiăp hăng alum đôč. Samơ̆ gơmơi ƀu hmâo ôh, čang kơ dưi djru kơ ñu alum, laih anŭn pơhrŏ hĭ tơlơi rŭng răng, tơlơi ruă nuă kră krĭn ñu. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, rơkâo kơ tơlơi dưi mơyang Ih, nao čuă, nao ngui, nao djru ñu đa, čang ñu ngă kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang, kơnang tơlơi mơyang Ih mơ̆n, tơdah Ih kiăng, Ih pơsuaih pơ tơlơi ruă ñu. Ơ Khua Yang sơai. Mrô dua, ơ Khua Yang, Ih djru, hmâo pơđah đĭ, ơ Khua Yang, klih yua sang anŏ ñu. Ƀu hrŏm hơbĭt ôh plah wah rơkơi hăng bơnai. Ơ Khua Yang, gơmơi ƀu thâo ôh, yua kơ gơmơi phara sang anŏ. Tui ñu pơđah đĭ, sang anŏ ñu ƀu rơnŏm ôh. Ơ Khua Yang sơai, Ih yua brơi kơ rĭm čô gơmơi jing ƀing đaŏ. Ơ Khua Yang sơai, tơdah gơmơi sang anŏ gơmơi ƀu rơnŏm hơbĭt ôh, arăng či lăng gơmơi jing hrup hăng mơnuih ƀu hmâo đaŏ ôh. Ih pap brơi rơkơi hăng bơnai ñu čang thâo rơnŏm. Yua hră tơlơi pơhiăp Ih laĭ kơ gơmơi jing ƀing đaŏ hrup hăng hra. Tơdah hra, rơngiă hĭ ia mơsĭn hơget arăng či ngă glaĭ ñu či pơsĭn dơ̆ng lĕ. Kơnơ̆ng arăng či kơčoh glŏm lui kơ ñu gah rơngiao arăng čuă nao rai. Ơ Ama, kâo rĭm čô gơmơi jing ƀing đaŏ Ih, hrup hăng apui kơđen. Ơ Khua Yang sơăi, yua tơdang gơmơi hơdip, ƀu hmâo tơlơi pơđah ôh, ƀu hmâo tơlơi hơdip hiam ôh. Hlơi či thâo krăn gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih lĕ. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, rơkâo tơlơi khăp Ih, rơkâo tơlơi pap Ih, pap brơi sang anŏ gơñu, wơ̆t kơ lu sang anŏ ka hmâo tơlơi rơnŏm ôh, kơnang tơlơi pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt, pha brơi gơmơi čang kơ hmâo tơlơi rơnŏm. Mrô klâo, amĭ Môn, hmâo pơđar đĭ. Ơ Khua Yang sơăi, yua kơ guah tơm brơi hrơi tơm tih. Ơ Khua Yang, ñu lĕ mơ̆ng tơlơi plư, ngă gao hăng tơlơi juăt. Soh hăng sang anŏ, soh hăng sang Ơi Adai, soh hăng Ih. Ơ Khua Yang sơăi, Ih jing Ơi Adai phŭn tơlơi khăp, tơlơi pap, Ih pơpap brơi kơ ñu đa. Čang kơ gơñu kơhma̱l sĭt, laih anŭn wơ̆t glaĭ kơ Ih, dŏ jĕ jăm Ih, jing ană bă Ih. Ơ Ama, hơdôm tơlơi soh ñu. Tơdah ñu pơhaih sĭt, kơhma̱l sĭt, Ih anăm tin yap dơ̆ng tah. Ih djru kơ sang anŏ ñu kar kaĭ mơ̆n, amĭ ama ñu kar kaĭ mơ̆n. Čang kơ hmâo tơlơi khăp mơ̆ng Ih, pơpap brơi tơdruă. Yua kơ hră tơlơi pơhiăp Ih amăng hră Mathiơ črăn 6. Hlơi pô pap brơi tơlơi soh ayŏng adơi ñu, Ih či pap brơi tơlơi soh ñu mơ̆n. Tơdah hlơi ƀu pap brơi ôh tơlơi soh ayŏng adơi, laih anŭn mơnuih dŏ mơnuih gơmơi, Ih ƀu pap brơi ôh tơlơi soh anŭn. Yua kơ hră tơlơi pơhiăp Ih laĭ, hlơi klaih, Ih pô lŏn tơnah anai Ih či klaih amăng adai. Hlơi kă ƀơi lŏn tơnah anai, Ih či kă ñu amăng adai. Ơ Khua Yang sơăi, brơi gơmơi hrăm tŭ mơ̆ng tơlơi khăp pap Ih, ơ Khua Yang sơăi. Mơguah anai, Khua Yang sơăi, kâo rơkâo hăng iâu kơkuh đĭ Ih mơ̆n. Ơ Ama ah, gơmơi hơ̆k mơak, bơni hơơč či biă mă, amăng 12 hrơi rơgao. Ih pha brơi gơmơi hmâo tơlơi akŏ pơjing amăng sang Ơi Adai klôm. Sang Ơi Adai tỉnh Gia Lai. Hmâo pioh lĕ anih hrăm pơ plei Breng anai jing kơ 12 hrơi. Amăng 10 hrơi ƀing hrăm Ih pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua, laih anŭn hơđơ̆ng rơnŭk rơnua. Laih anŭn Ih djru mơ̆n jing kơ dua hrơi ƀing git gai, ƀing akŏ pơjing hmâo prăp pre ngă brơi tôm djŏp. Truh kơ hrơi tơm brơi hmâo pơƀut glaĭ anih hrăm. Ơ Khua Yang sơăi, abih bang tơlơi hơget, laih anŭn ka hiam klă ôh, kơnang tơlơi pap Ih pha brơi gơmơi hrơi anai pơ anăp dơ̆ng, čang kơ gơmơi kơ pơjing kơ tơlơi anŭn, čang kơ hiam klă, ơ Ama ah. Yua kơ boh hiăp Ih jing boh hiăp yom, ñu hrup hăng sơi, ơ Ama ah, ñu hrup hăng sơl, ñu hrup hăng gơnam yom, čang kơ gơmơi hrăm, laih anŭn ñă čoh amăng pran jua gơmơi. Yua kơ hră tơlơi pơhiăp Ih laĭ, anai mơnuih hơdip ƀu đŏk kơnơ̆ng ƀañ tơpŭng đôč ôh. Samơ̆ hơdip mơ̆ng boh hiăp tơbiă rai mơ̆ng bah Ơi Adai. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n, jĕ jăm pơ anăp anai, lơ 6 truh kơ lơ 8. Hmâo tơlơi akŏ pơjing mơ̆n, pơhrăm bĕ ƀing čơđai mơhê anai. Ơ Khua Yang sơăi, kơnang tơlơi khăp Ih, kơnang tơlơi pap Ih mơ̆n. Dŏ hrŏm hơbĭt amăng klâo hrơi anai. Abih bang anai pơhrăm ñu, ƀing čơđai, ƀing amĭ ama hrŏm hơbĭt, nao pơgop, čang kơ seng să tơnă bai pơsơi ia ñăm ƀơ̆ng, ñu amăng klâo hrơi. Ñu dŏ hrŏm hơbĭt abih bang, ơ Khua Yang ah. Ơ Khua Yang sơăi, amăng blan 7 anai, lu mơ̆n bruă gơmơi, bruă akŏ pơjing amăng sang Ơi Adai. Ơ Khua Yang, tơdang kơ gơmơi, laih anŭn pơmĭn ka truh ka tơl ôh, čang rơmang Ih pơblang brơi gơmơi, pơdah brơi gơmơi. Amăng sang Ơi Adai čang kơ hmâo tơlơi pơjing dơ̆ng đĭ, laih anŭn sang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng kơ Ih, amăng blan 7 anai, lu bruă čang rơmang Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang. Khua Yang sơăi, mông anai, abih bang tơlơi kâo iâu kơkuh Ih, Ih hmư̆ laih, tơdah kâo iâu laĭ ka tôm djŏp ôh, kơnang tơlơi khăp Ih, hăng tơlơi pap Ih pap brơi kâo, Ih djru laĭ brơi tôm djŏp Ama ah. Mông anai, abih bang rĭm čô gơmơi sa pran jua hrŏm hơbĭt, iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ta nao kơ tơlơi mă bruă Ơi Adai hăng gơnam nam ƀing ta. Kâo kơ pă čô ayŏng adơi ƀing ta, Ama Khanh, ơi Ama Chuyên, Ama Bưk, tơ̆ng ơi Ưn, pă čô. Sang Ơi Adai ta lăk tơlơi adoh mrô 228. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, či pơyơr abih drơi jăn anai. Ăp nanao čang rơmang Khua Yang tui hơdip pơđuaĭ ƀing ñu nanao. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua drơi jan kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, ƀuăn ƀon ƀơi anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi khăp lŏn tơnah, krĭ krĕnh đôč kâo, Ih pô jum kâo ră anai. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua drơi jan kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Sang Ơi Adai ƀing ta sa ai amăng tơlơi iâu laĭ, rơkâo kơ ơi Đưn đĭ rơ̆p anai jao gơnam Ơi Adai. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Ih jing Ơi Adai, Pô lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni, lăp gơmơi mă bruă Ih. Kơyua kơ tơlơi pap Ih, tơlơi khăp Ih, ơ Khua Yang ah, ñu rơgao hloh kơ tơlơi pơmĭn ană mơnuih gơmơi. Tui anŭn yơh gơmơi ƀu anăm jŭ yap ôh tơlơi pap Ih. Ih mơjing kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Ih brơi ană mơnuih gơmơi lăng hăng ƀuh thâo krăn anŭn mơnơ̆ng Ih mơjing rai. Ơ Khua Yang ah, amăng anŭn mơ̆n Ih ăt man hăng mơjing rai ană mơnuih gơmơi. Ih pioh ană mơnuih gơmơi ƀơi anih hiôk mơak rơnŭk rơnua. Samơ̆ ơ Khua Yang ah, dơ̆ng mơ̆ng ană mơnuih gơmơi ƀu gưt asăp, ană mơnuih gơmơi lĕ amăng tơlơi soh. Samơ̆ tơlơi khăp tơlơi pap Ih ƀu čơlah amăng mơnuih gơmơi ôh. Nanao Ih gir añ hăng ană mơnuih gơmơi. Ih čông tăt gơmơi, Ih gring ba gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi gơmơi abih bang mơnơ̆ng mơnuă gơmơi mă tŭ mơ̆ng Ih soh sel. Ơ Ama ơi, mông anai gơmơi bơni kơ Ih, Ih iâu gơmơi, Ih ruah gơmơi jing ƀing mơnuih lơ̆m kơ Ih. Thâo krăn Ih jing Ơi Adai gơmơi đaŏ, gơmơi kơkuh pơpŭ, ơ Khua Yang ơi. Mơguah anai abih bang phung sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng 1, 2, Breng 3, wơ̆t jum dar anih amăng ƀơi Ơi Adai gơmơi, wơ̆t ta ƀar tơnah anai. Mơguah anai jing mơguah hrơi tơjuh. Ñu pioh hrơi anai jing hrơi kơkuh pơpŭ Ih, ñu ba rai, ơ Khua Yang ah, amăng anŭn kơ pran jua gơñu rai pơ sang Yang Ih, kiăng kơkuh pơpŭ Ih. Amăng anŭn ñu ba rai gơnam ñu hmâo, ba rai pơ sang Yang Ih, mơ̆n kiăng pơyơr kơ Ih. Ama Ih hmâo pha brơi kơ ñu wih wang mă bruă amăng sa hrơi kơm. Phara phara tơlơi gơmơi dôñ mă mơnơ̆ng Ih pha brơi, đa sĭ mia krô čan, Đa sĭ ñu hrŏk sŏk, đa bui mơnŭ, đa Ih hmâo pha pran ta ñu dưi mă bruă jang gơ̆p arăng pơkŏn. Ơ Ama ơi, ñu ñuh mơ̆ng ñu mă sa črăn anŭn ñu ba pơ sang yang. Ơ Khua Yang ơi, Ih laĭ sa rơ̆t đŭk amăng akŏ gơmơi, tơdah gơmơi ngă Ih, Ih ƀu wơr bĭt ôh. Jai ƀơi gơmơi, pơrơngiă gơnam gơmơi, pơrkăk gơmơi. Ơ Khua Yang ah, hơdơr bơni kơ Ih, Ih mơak biă mă. Ih laĭ Ih jing Ơi Adai gơmơi anăm wơr bĭt ôh, hơget mơnơ̆ng hiam Ih hmâo pha brơi gơmơi. Tui anŭn Ih lăng trŭn kâo rĭm čô gơmơi, dah gơmơi dŏ klĕ mă gơnam Ih, rơkâo Ih pha brơi tơlơi đaŏ anet nao gơmơi rĭm čô kơ kiăng mơ̆n Khua Yang ơi. Mơ̆ng mông anai mơ̆n kâo pioh đĭ tơ̆ng krah sang Ơi Adai Ih, bơni kơ ngă ƀing klâo pă čô ayŏng adơi gơmơi hmâo djă laih kơthŭng anai, ba rai ƀơi anăp Ih. Rơkâo Ih mă tŭ hmâo mơ̆n ayŏng adơi gơmơi pơyơr tui hăng pran jua ñu khăp kơ Ih. Tui hăng gơñu hmâo laih amăng sa hrơi kơm. Ih ƀu Ih tuh bơni hiam brơi kơ sang anŏ ñu. Ană bă kơi bơnai wih wang mă bruă ñu đĭ rai. Bŏ rai, dram nam tŏ Ih laĭ ƀu thâo pioh ôh tơdah gơmơi lông lăng Ih mơ̆ hră Malaki laĭ ơ Khua Yang ơi. Kâo pioh rơjâo abih bang gơnam Ih hmâo pha brơi kơ sang anŏ, wơ̆t kơ rĭm čô ƀing ayŏng adơi gơmơi, pioh kơ Ih mơguah anai, rơkâo Ih mă tŭ, bơni kơ tơ̆ng krah sang Ơi Adai Ih, amăng plei Breng gơmơi kiăng mơ̆ yua, gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng mơ̆n Ama ah. Kâo pioh đĭ mông anai gơmơi, kâo pơhrăm hơbĭt, mơ̆ iâu laĭ bơni Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Mông anai rơkâo kơ khul tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai jing mông yom pơphan ƀing ta čang hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng ta jum boh hiăp Ơi Adai, jao ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta đŏk hmư̆ kâo đŏk hră hiăp Ơi Adai, amăng hră Mathiơ črăn 6, mơ̆ng lăn 24, kâo đŏk hră sô. Mathiơ črăn 6, lăn 24 truh lăn 33. Kơ ta răk črăn phŭn. Yêsu pơblang kơ Ơi Adai hăng dram gơnam. Ha čô ding kơna ƀu dưi mă bruă kơ dua čô khua ôh, yua kơ ñu hil kơ khua anai laih anŭn khăp kơ khua anŭn. Ƀôdah kơ ñu khăp kơ khua anai laih anŭn djik djak kơ khua anŭn. Ƀing gih ƀu dưi mă bruă kơ Ơi Adai hrŏm hơbĭt hăng dram gơnam lŏn tơnah anai ôh. Yua kơ tơlơi anŭn kâo laĭ kơ ƀing gih tui anai: Ƀing gih anăm ƀlơ̆ng kơ tơlơi hơdip ƀing gih laih anŭn mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀôdah mơñum. Kŏn ƀlơ̆ng lơi kơ drơi jăn ƀing gih laih anŭn sum ao čut buh. Tơlơi hơdip ƀu yom hloh kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh hă? Laih anŭn drơi jăn ƀu yom hloh kơ sum ao ôh hă? Lăng čim gĕč pơ adai adih. Gơñu ƀu jŭ pơdai ôh, kŏn hơpuă lơi, gơñu ƀu pơkom hơget amăng atông ôh. Samơ̆ Ama ƀing gih amăng adai adih rông ba gơñu mơ̆n. Ƀing gih ƀu yom hloh kơ čim anŭn ôh hă? Hlơi pô yua kơ ñu ƀlơ̆ng dưi thim tơlơi hơdip ñu sui ƀiă dơ̆ng lĕ? Laih anŭn kơ sum ao hiư̆m ƀing gih ƀlơ̆ng kơ gơñu lĕ? Lăng bĕ ƀing bơnga pŏng yang pơ hmua. Gơñu čăt yơh, samơ̆ gơñu ƀu gleh mă bruă ôh. Kŏn rơwơi mơñam lơi, samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih, tơl pơtao Salômôn hmâo tơlơi hing ang biă mă, samơ̆ ñu ƀu buh ôh sum ao kŏ rŏ kar hăng ha boh bơnga amăng gơñu. Ơ mơnuih tơlơi đaŏ đơ sĕt hơi. Ƀing rơ̆k pơ hmua hơdip hrơi anai, laih anŭn hrơi pơgi arăng čuh ñu amăng apui yơh, amăng apui. Samơ̆ Ơi Adai ăt brơi kơ ñu bơnga hiam tui anŭn mơ̆n. Hiư̆m ƀing gih, ñu ƀu brơi sum ao hiam hloh kơ ƀing anŭn lă ôh hă? Tui anŭn, ƀing gih anăm ƀlơ̆ng ôh laih anŭn tơña: Hơget ƀing ta či ƀơ̆ng lĕ? Hơget ƀing ta či mơñum lĕ? Hơget ƀing ta či buh lĕ? Ƀing ană tuai hyu sem abih bang khul tơlơi mơnơ̆ng anŭn. Samơ̆ blung hlâo brơi kơ ƀing gih duah bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai hăng tơlơi tơpă Ñu. Laih anŭn Ơi Adai či brơi thim kơ ƀing gih abih tơlơi mơnơ̆ng anŭn dơ̆ng. Anăm ƀlơ̆ng ôh kơ hrơi pơgi, yua kơ hrơi pơgi ƀlơ̆ng kơ hrơi pơgi yơh. Tơlơi tơnap rĭm hrơi jing djŏp kơ hrơi anŭn yơh. Ƀing ta răk črăn phŭn. Ta răk črăn phŭn. Črăn 6, lăn 24. Ta đŏk hrŏm hơbĭt sa dua. Ha čô ding kơna ƀu dưi mă bruă kơ khua ôh. Yua kơ ñu či hil kơ khua ñu, laih anŭn khăp kơ khua ñu. Khua ñu či khăp kơ khua ñu, laih anŭn djik djak kơ khua ñu. Ƀing gih ƀu dưi mă bruă kơ Ơi Adai hơbĭt hăng dram gơnam lŏn tơnah anai ôh. Mathiơ črăn 6, 24, ƀing ta pơpơtă iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Bơni Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam dưi rai pơ sang jơnum. Hmâo lu mơnuih kiăng rai jơnum ƀu dưi hmâo ôh, yua kơ gun găn ruă duăm đih sang gang hăng tha rơma. Samơ̆ Ih pha brơi kơ gơmơi dưi rơbat ră anai gơmơi mơyŭn hiam biă mă. Ƀu hmâo ôh tơlơi mơyŭn hiam hloh kơ tơlơi kơkuh pơpŭ adoh bơni kơ Ih Khua Yang. Bơni Ih. Hrơi anai abih laih tơlơi pơdơi ƀiă yơh kơ tơlơi adoh bơni, gơmơi pioh mông kiăng hrăm pơhiăp. Ơ Khua Yang, kâo jing mơnuih mlŭk. Hloh ƀing mlŭk pơtô, hloh ƀing pơtô. Ƀu thâo pơtô blang ôh, samơ̆ kơnang kơ Yang Hiam Ih pô pơtô brơi kơ kâo pô kiăng kơ hmư̆ ră anai, laih rĭm čô gơmơi hmư̆ hrŏm hơbĭt mơ̆n. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Pơpŭ hăng kơkuh kơ Ơi Adai, Pô wai lăng ƀing ta rĭm hrơi. Kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Khăp kơ Yêsu hloh kơ khăp pô ta. Rơkâo Ơi Adai trŭn hiam kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀơi mơguah anai ƀing ta hrăm akŏ ñu jing ding kơna kơ dua čô khua. Kâo kiaŏ tui hră sô čih: Ha čô ding kơna ƀu dưi mă bruă kơ dua čô khua ôh, yua kơ ñu či hil kơ khua anai laih anŭn khăp kơ khua anŭn, ƀôdah ñu khăp kơ khua anai laih anŭn djik djak kơ khua anŭn. Ƀing gih ƀu dưi mă bruă kơ Ơi Adai bĭt hăng dram gơnam lŏn tơnah anai ôh. Kiaŏ tui hră blang sô. Ta či hrăm hrŏm ta. Mrô sa. Ding kơna kơ dua čô khua hiư̆m kiăng laĭ. Boh hră laĭ kơ ding kơna anai. Añ gah plơi Plơku anai juăt yua hơbĭ. Samơ̆ gah Jrao Phú Nhơn juăt yua. Ding kơna arăng laĭ pô gưt asăp. Pơtao ơi Ñot, pơtao ơi Tŭ, ơi Bŏ, tơdah ñu nao pơ plơi anai, nao plơi adih, ñu kiaŏ nao ding kơna ñu nao. Kâo hmâo tŭ ñu dŏ truh plơi Breng, ơi Tŭ, ơi Bŏ, ơi Ñot. Ñu kiăng nao plơi Breng Čuah. Ñu kiaŏ ding kơna, ơ ding kơna, ih nao laĭ thâo plơi Breng Čuah. Prăp pre boh mơnŭ, braih mơnŭ, laih anŭn či mŭt pơ plơi mơ̆ng gih. Pô ding kơna nao laĭ thâo plơi anŭn. Plơi anŭn, anŭn plơi Breng Ba anŭn ñu prăp met ƀing pơjâo, ƀing khua ngă yang, ƀing soi yang, ta prăp met jum kơ ơi Ñot, ƀôdah ơi Tŭ, ơi Bŏ. Anŭn Jrai ta juăt iâu ding kơna mơ̆ng đưm yơh, ƀu djơ̆ yua Mi Prang ôh rai. Ding kơna amăng hră ta pơhiăp anai. Ƀing ding kơna ƀing hlŭn. Ding kơna jing hlŭn, ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, ƀu ñu ngă khua ôh. Ding kơna jing hlŭn. Ding kơna jing pô mă bruă arăng. Pô mă bruă apah. Pô mă bruă apah. Công nhân, ta hiăp tui boh hiăp Yuan anai, công nhân, mă bruă công ty nhà bè, mă bruă công ty cao su, anŭn yơh ding kơna. Jing pô hlŭn nơ̆t. Ƀing mă bruă cán bộ, pơ xã, pô chủ tịch anai ngă khua, phó chủ tịch ngă khua, bí thư ngă khua, ƀing mă bruă pơkŏn anai ƀing ding kơna đôč. Pơ ding kơna kơ Yêsu lĕ, Yêsu ngă khua, ƀing 12 čô ding kơna jing hlŭn, jing pô gưt asăp đôč. Ñu ƀu djơ̆ ngă khua ôh. Samơ̆ kơđai kơđai Jrai ta iâu ding kơna ngă khua ƀu gêh ôh. Yuan laĭ anai giám mục. Giám mục. Giám là giám sát. Djă bruă. Xem ép. Mục là bruă. Mục sư là mục bruă. Sư là pơtô. Ƀôdah truyền đạo, pơtô tơlơi đaŏ. Samơ̆ Jrai ta pơanăn lĕ khua pơtô soh wa. Mă mơ̆ng hrơi anai gih anăm iâu kâo ngă khua pơtô hă. iâu kâo ding kơna, ƀôdah pô pơtô hă. Malaki hăng Êkin suă hĭ ƀu brơi anăn ngă khua pơtô. Samơ̆ ƀu thâo krăn ôh lu ayŏng adơi dŏ yua khua pơtô. Khua pơtô ta blang mơ̆ng Rơđê. Rơđê ñu laĭ khua lĕ tha. Ih tha hloh kâo. Rơđê ñu laĭ. Ih hăng kâo hlơi khua. Ih hăng kâo hlơi tha, thŭn tha hloh. Anŭn khua. Jrai ta pơblang glaĭ mơ̆ng Rơđê anai jing khua pơtô kiăng tui Rơđê anai jing hrup khua. Ƀu djơ̆ ôh. Ơi Mơsen ƀu djơ̆ khua ôh. Hlŭn kơ plei Breng. Ding kơna kơ ƀing đaŏ. Yua anŭn yơh ƀing ta hluh tơwăl. Samơ̆ ta pơplih anăn anai iâu anai ding kơna. Mục sư Hùng ñu laĭ hiam biă mă. Người Jrai gọi mục sư là ding kơna là đúng. Djơ̆ biă mă. Ding kơna sa čô mă bruă, sa čô gưt asăp, jing sa čô pơhlŭn. Hlŭn kơ hlơi? Hlŭn Ơi Adai, ding kơna Ơi Adai. Anăm mĭn kơ ơi Mơsen ding kơna plei Breng ôh. Ding kơna Ơi Adai. Sa ơi adơi Yuan. Ñu dŏ amăng sang tử thất. Rơ̆k lu biă mă, ƀu hmâo pô jik ôh. Mục sư Sĭn làm gương, djă ba, djă čŏng anai jik. Pŭk, pŭk. Lu ƀing đaŏ laĭ, djơ̆. Brơi ding kơna anai jik rơ̆k. Ơ, ñu hlŭn ñu khŏm mă bruă biă mă. Mục sư laĭ, tôi không phải nô lệ của tín đồ đâu, tôi là nô lệ của Đức Chúa Trời. Ƀing đaŏ ƀrưh mơyah tha siang ƀrưh mơyah. Lĕ bruă ñu jik rơ̆k anŭn. Ding kơna. Yua ñu ƀơ̆k prăk kơ mục sư Sĭn. Ding kơna không phải, tôi không phải tôi tớ của tín đồ đâu, tôi tớ của Đức Chúa Trời. Ñu jing ding kơna Ơi Adai. Ơi Adai pơtao kơ pơtao, khua kơ abih bang khua, mơ̆ ñu ding kơna jing hlŭn kơ Ơi Adai. Ih pŭ kơ khua, ih pŭ kơ hlŭn ñu. Anăm hluh tơwăl ôh. Sa čô cán bộ chủ tịch tỉnh ñu ngă khua. Pô chủ tịch kiaŏ nao ñu nao pơ gơyŭ kơ ñu, jing ñu anŭn gưt asăp kơ dih. Yêsu ñu jing sa čô ană mơnuih. Samơ̆ ñu gưt kơ Ama ñu khua jing pơtao kơ abih bang pơtao. Yêsu anŭn lăp hăng pô, yua ôh pŏng ñu kyâo pơkăl. Pŏng kyâo pơkăl lĕ, Ơi Adai tiêu hủy ƀing Israel 1884. Kâo wơr bĭt lăm plah wah anŭn. Ơi Adai pơrai lŏn čar, ngă lŏn čar abih, pơdjai pơdŭm, dŭm triệu, dŭm klăk klai. Pơdjai Yêsu anŭn. Hậu quả tơlơi soh ñu anŭn. Thâo mơ̆n. Xóa sổ mơ̆ng bản đồ ƀu hmâo Israel dơ̆ng. 1490 thŭn. Phrâo hmâo glaĭ 1948 đôč hmâo glaĭ lŏn čar ñu. Ơi Adai kiaŏ Yêsu lĕ ding kơna Ơi Adai. Ană Ơi Adai. Ƀing ta jing ană Ơi Adai. Ƀing ta jing ding kơna Ơi Adai. Kâo anai ƀing ta jing sa. Hlŭn Ơi Adai sa lĕ. Ƀing ta jing arăng pơpŭ yơh, hră pơhiăp laĭ hlơi pô ñu mă bruă kâo, arăng či pŭ kơ ñu rơkơi mơ̆n. Ƀing ta jing ƀing mơnuih yom biă mă. Kâo nao pơ huyện, nao chúc Tết, kâo laĭ ñu: Chúc mừng ih, kâo mă tơngan ƀing ñu. Kâo laĭ quý vị là đầy tớ của nhân dân. Chúng tôi là đầy tớ của Đức Chúa Trời. Chúng ta cùng nhau phục vụ loài người. Kâo anăm nao na. Ƀing gih jing ding kơna plơi pla. Kơnuk kơna hiam biă pơhiăp ñu hiăp. Chúng tôi là đầy tớ của nhân dân. Ô, pơhiăp ñu hiam biă. Ka ƀu hmâo ôh amăng chế độ pă lĕ hrup anŭn. Ôh, ngă khua sa đôč. Ñu laĭ tui anŭn, ñu mă bruă ană plơi pla, kiăng ană plơi pla pơdrŏng, kiăng ană plơi pla rơnŭk rơnua, kiăng plơi pla gơ̆t. Đúng, djơ̆ biă mă yơh. Kơnuk kơna tơ anai ñu yơm dưm ñu đầy tớ của nhân dân djơ̆ biă mă. Djơ̆ ñu mă bruă đôč. Samơ̆ lu mơnuih ƀu hmâo ôh mă bruă hrup anŭn jing hĭ khua. Mă ƀu kơnang thâo khŏm gưt ñu. Ƀu gêh găl. Ƀing ta rơkơi anŭn, ƀing ta lĕ ding kơna Ơi Adai. Mathiơ črăn 28, lan 18, 18 truh pơ 25 lĕ. Abih bang tơlơi dưi amăng adai amăng tơnah hmâo jao brơi laih kơ kâo, nao bĕ. Yêsu jing khua pơkiaŏ anŭn nao bĕ, ƀing hlơi? Abih bang ƀing ană mơnuih hlơi pô đaŏ. Nao bĕ, ta jing ding kơna, jing ta hlŭn, jing ta gưt asăp Ơi Adai. Nao bĕ, nao pơjing, pơjing hlơi, pơjing ƀing mơnuih, jing ding kơna Ơi Adai dơ̆ng. Kiaŏ anai ƀing ta, nao pơtô ƀing đaŏ, kiăng ƀing đaŏ kơ Ơi Adai, jing ding kơna Ơi Adai, kiăng pô anŭn dơ̆ng, nao pơtô pô pơkŏn dơ̆ng, tar ƀar lŏn tơnah. Ƀing ta jing ding kơna. Ding kơna Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ta jing hlŭn Ơi Adai. Việt Nam ñu Yuan ñu laĭ: Tơdah kâo ngă khua kơ ƀing Khač, hiam hloh kâo ngă hlŭn Mi mơ̆n klă hloh. Yuan laĭ. Kâo ngă khua kơ ƀing Khač, dŏ mă khua hrŏm ƀing Khač ñu laĭ. Hiam hloh kâo jing hlŭn kơ Mi mơ̆n klă hloh dơ̆ng. Ƀing ta ngă khua kơ yang sat. Hiam hloh ta ngă hlŭn kơ Ơi Adai mơ̆n klă hloh ngă khua kơ yang sat. Anai yơh brơi ta hluh kơ boh hră kơ tơlơi ding kơna. Dua, boh hră laĭ kơ ding kơna kơ dua čô khua hiư̆m kiăng laĭ. Sa čô pô hlŭn mă bruă kơ dua čô khua. Sa čô công nhân mă bruă dua công ty. Công ty kơsu ñu ngă bruă mơ̆n, công ty pơkŏn ngă bruă mơ̆n. Hrơi anai ñu gưt kơ khua anai. Hrơi gih ñu gưt khua adih, kơ khua rơngot. Hrơi anai ñu ngă tui khua anai pơtô, jao bruă ñu. Laih anŭn hrơi gih ñu gưt kơ khua adih. Anŭn yơh jing sa čô ding kơna mă bruă dua čô khua. Sa čô mơnuih mă bruă dua čô công ty. Ƀu hiam ôh. Khua anai ngă hiam kơ ih ăt kơ ñu, khua adih ngă sat ih djik kơ ñu. Khua anai ngă hiam ih bơni kơ ñu, laih ih či djik kơ khua adih. Pô anai brơi prăk lu ih bơni kơ ñu, pô anai brơi ƀiă ih hil kơ ñu. Anŭn yơh Yêsu ñu laĭ anăm brơi ngă khua, ngă ding kơna kơ dua čô khua ôh. Ih ƀu dưi pơgiŏng ôh bruă arăng jao. Ñu kiăng laĭ tơ mơ̆n. Yang Yêsu kiăng laĭ. Ƀing đaŏ kơ Ơi Adai, kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč, anăm đaŏ kơ yang pơkŏn dơ̆ng tah. Kơkuh pơpŭ kơnơ̆ng jăn Ơi Adai đôč, anăm kơkuh pơpŭ kơ yang pơkŏn dơ̆ng tah. Kâo hrâo hmư̆ anai, kâo lăng đàng hoàng, ten đàng hoàng. Ƀing Công giáo ñu lu pă pơ čar Mi, pơ čar pă pơ tơkrăn ôh. Ñu brơi abih bang ƀing Công giáo Yuan tơña dưi rơngai, linh mục ñu dưi laĭ glaĭ đáp án glaĭ. Ơ, arăng tơña lu biă mă. Samơ̆ ñu laĭ dưi ngă bàn thờ. Pô anai rơkơi ñu đaŏ Công giáo, bơnai ñu đaŏ Phật, hiư̆m ngă, brơi ngă dua boh kơnưl. Bơnai ñu đaŏ kơnưl ngă Phật, kah rơkơi ñu kơnưl ngă Công giáo. Ñu iâu văn hóa, tơlơi juăt, anŭn Công giáo. Samơ̆ Tin Lành tuyệt đối ƀu dưi ôh. Ta hrăm laih, Jôsaphat. Pơtao Jôsaphat khŏm pơrai abih bang ƀing kơnưl ngă yang. Ơi Adai dŏ hrŏm. Hlơi pô nao plơi pla kơkuh ngă rup ngă yang, Ơi Adai pơrai hĭ ñu. Ƀing ta anăm brơi ôh sa čô pô đaŏ ngă dua čô khua. Mơguah mơ̆ng 5 mông hrơi 7 anai truh pơ 9 mông hrơi tơjuh anai brơi Yêsu ngă khua. Čơdơ̆ng mơ̆ng 10 mông anŭn truh pơ klăm kơnh anŭn brơi yang sat ngă khua. Ih ăt bĕ, tơdah ană ta. Hrơi anai ñu iâu ta ama. Kơ ñu iâu pô kŏn ama ih ăt bĕ. Ta ama pô tơkeng kơ ñu. Ta pơtô ñu, ñu gưt asăp ƀiă đôč. Samơ̆ pô pơkŏn git gai ñu gưt asăp hloh. Ăt bĕ. Amĭ ama laĭ, ơ dăm, ơ mô̆, ih rai anai ngă bruă anai hă? Ơ, ngă bruă yơh. Samơ̆ giŏng anŭn ƀă. Pô gơyut ñu iâu, alô, rai anai, lui bruă anai nao gưt khua ñu, pô gơyut ñu dih hiư̆m ta mĭn ăt wĭ. Ta hlak dŏ gưt kơ Ơi Adai anai, laih anŭn lui hĭ nao gưt kơ yang sat pơkŏn hiư̆m pă. Anŭn yơh jing Ơi Adai ƀu mơak ôh. Anăm hlơi pô ngă hlŭn kơ dua čô khua ôh. Anăm jing sa čô pô đaŏ kơ dua čô yang ôh. Yua hơget Yang Yêsu ƀu brơi ôh sa čô pô hlŭn kơ dua čô khua ƀôdah dua čô ding kơna? Yua kơ ih ƀu dưi ôh pơgiŏng ôh bruă ih ngă. Hiư̆m thâo ngă pơgiŏng bruă. Hrơi anai ơi, ih mă bruă anai, nao mă bruă anai, kơ pô anai ơi, ngă bruă anai, bruă anai. Hlak pô adih iâu ta ngă bruă anŭn ta či ngă ñu ƀu dŏ, kơ pô anai iâu lui bruă anai ngă bruă adih ƀu giŏng ôh bruă. Jing ih ngă bơrơngot kơ abih dua khua anŭn. Ih ƀu ngă hiam anŭn tah. Ih hiam tơpă, ih tang tơpă, jing ih ngă bruă bơrơngot abih dua khua anŭn. Ih đaŏ lĕ ih gưt kơ Ơi Adai mơ̆n, gưt kơ yang sat mơ̆n. Ơi Adai ƀu mơak mơ̆n, yang sat ƀu mơak mơ̆n. Ta sem bĕ ƀing ta bĕ. Tơdah mă bruă công ty, tơdah dua čô mă pha mă bruă năng ai hmâo mơ̆n. Ih mă bruă kơsu mơguah, klăm anŭn ih mă bruă jang gơ̆p. Hmâo anai. Tơdah bruă ih anŭn ñu hmâo hai hôm. Kâo mơ̆ tŭ hai hôm. Mă bruă công ty anai ñu hăm krah mông. Abih yơh, bruă pơkŏn ih ngă, ih dŏ jing bruă ngă hmua, hrup ih ngă dua čô khua mă. Bruă anŭn jing bruă ih pioh kơ thời gian ih mă bruă. Lu kơ sang anŏ ih ƀudah hơget hơget thâo. Samơ̆ hmâo lu ƀing ră anai, bác sĩ. Hlơi pô bác sĩ pơ anai ñu thâo kiăng tih lĕ ôh. Ƀing rơgơi. Mơguah ñu mă bruă khăm bệnh viện pơ Sài Gòn dih. Klăm ñu rai khăm pơ bệnh viện Hoàng Anh. Guah ñu mă bruă pơ bệnh viện Hoàng Anh, klăm ñu rai khăm pơ bệnh viện tỉnh. Ñu sa čô khua đôč. Hmâo dua čô khua, klâo čô khua mơ̆n, samơ̆ ñu tŭ ư nao rai hơbĭt dưm dăp bruă ñu. Yua kơ mơguah ñu trực kơ bệnh viện tỉnh, klăm anŭn ñu mă bruă kơ rĭm hrơi, hrơi gih ñu mă bruă kơ pơkŏn. Lu biă mă. Samơ̆ ñu khŏm hmâo tơlơi tŭ ư. Anŭn kơ bruă, kơ bruă mă. Samơ̆ hăng Ơi Adai yang sat ƀu dưi ôh. Guah kâo jum laih hrơi juh anai. Hrơi sa truh hrơi năm kâo pơdơi laih. Ai či kơkuh anai kơpŭ hiư̆m pă tơl anai ta ƀu dưi ôh. Klâo ta hrăm. Yêsu kiăng pơhrăm kơ ƀing ta phŭn ñu bruă hơget. Kiăng kơ ta anăm ƀlơ̆ng bơngơ̆t ôh kơ sa wă ñu ƀơ̆ng. Anŭn Yêsu kiăng pơtô ta. Đaŏ Ơi Adai, kơnang Ơi Adai yơh. Iâu laĭ Ơi Adai, rơkâo Ơi Adai yơh. Iâu laĭ Ơi Adai mơ̆n, rơkâo Ơi Adai mơ̆n, ƀlơ̆ng bơngơ̆t mơ̆n. Ơ, ngă hiư̆m pă kâo hmâo sa wă ñu ƀơ̆ng weh. Kâo ngă hiư̆m pă hmâo sum ao weh. Ƀlơ̆ng bơngơ̆t đơi. Čeng ăl. Pơmĭn nao, pơmĭn nao tơl ruă akŏ pô. Hlơi pô ƀlơ̆ng bơngăt đơi, ñu anŭn soh hăng Ơi Adai. Soh ƀơi pă weh? Ta klĕ mơ̆n, hmâo. Ih ƀlơ̆ng bơngăt, hrup hăng ană ta dŏ amăng sang. Amĭ ama pô čem rông ñu. Sĕ wă ñu ƀơ̆ng djŏp mơta, amĭ ama yơh. Samơ̆ ñu dŏ rŭng răng ƀlơ̆ng bơngăt, huĭ hmâo sĕ wă, huĭ hmâo añăm ƀơ̆ng. Ama ñu rơngot biă mă. Ih ƀu ngă ôh ama anai hmâo sĕ wă hă? Ih ƀu ngă ôh amĭ ama anai hmâo sum ao hă? Ơi Adai rơkâo mơ̆n, hlơi pô ƀlơ̆ng bơngăt đơi kơ sĕ wă añăm ƀơ̆ng sum ao buh. Anŭn Ơi Adai ƀu ăt ôh. Kâo laĭ glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng. Kâo bơni kơ nhà nước anai. Tơdah nhà nước brơi ƀing đaŏ Tin Lành nao hrăm trường nội trú, abih bang ñu biă lĕ ngă chủ tịch, ngă bí thư sô đôč. Ksor Keng hrăm hrŏm hơbĭt kâo sa boh anih. Ñu dŏ pơ tỉnh anai, ñu thanh tra tỉnh, yua ñu tŏng ten đaŏ Ơi Adai mơ̆n, nim đe đaŏ mơ̆n, khua hlai mă. Ngă sen dua ñu yăm sen mă. Yăm sen khăp ñu hơbĭ kâo ƀu thâo krăn. Ñu hrăm hrŏm hơbĭt rơmơi, ñu mă bruă giám đốc thủy lợi. Giŏng anŭn ñu đĭ ngă thanh tra tỉnh anai. Không có Tin Lành, sua sô bih. Kâo nao čuă ngui pơ sang ñu, kiăng bưp ñu, kiăng iâu ñu wơ̆t glaĭ. Yêsu laĭ: Kâo rai kiăng sem ƀing triu rơngiă. Dua mơyang sen nao pơ sang ñu, duah ƀô̆ mơta ñu, mă tơngan ñu, ñu đơi dŏp. Mơi tơ krăp dơ̆ng mơ̆ng 4 mông 3 mông klĕp truh pơ 6 7 mông ñu đơi dŏp. Ƀu brơi ôh, ñu huĭ mlâo. Mơi glaĭ đôč. Mi pơnao tah. Ta thâo krăn pran pran jua ta đaŏ hơbĭ. Ñu jing nơi kơđem hơbĭ. Đe dơ̆ng kơ dơ̆ng. Lu ƀing ayŏng adơi ƀing ta mă kơ ôk ƀô̆. Sa čô pơ plei Lang, mă mi lĕ, ơi blŭm lĕ hŏ. Biă mơ̆n, pô anai ngă sa čô đaŏ, tŏng ten mă, ƀu ñum pai, ƀu jŭp hŏt ngă kơ tŏng ten biă mă. Truh tơ eng ruah ñu ngă thôn. Măt pai rĭm hrơi. Puh đih pơ đang. Ơi blŭm lĕ arăng iâu ƀing ñu nao pơ sa tra ƀă hlăk anŭn. Ñu hiư̆m pă. Ƀing gih tŏ hiư̆m pă, kơnuk kơna anai. Chính quyền anai tŏ hiư̆m pă. Pô anai dŏ gah mơi đaŏ tŏng ten mă, nao ƀing gih ñum pai abih. Ƀing kơnuk kơna kŭp kŏ, ƀu thâo ngă ta. Kâo laĭ kâo bơni kơ kơnuk kơna ƀu brơi ôh ƀing đaŏ Tin Lành anŭn mŭt nao ngă kơ hrăm trường nội trú. Yua trường nội trú lĕ ñu brơi nao kơ ƀing ngă cán bộ sô đôč. Samơ̆ ñu phân biệt anŭn là sai lầm nhà nước. Sang trường nội trú là prăk UNICEF là ƀing đaŏ Tin Lành. Pơčah arăng gơ̆ gŏp bĭt. Hmâo Mi mơ̆ đĭ hrŏm hơbĭt sĕ Mi. Kâo laĭ anai nă trường nội trú Jrai ƀu brơi ƀing Tin Lành nao hrăm. Ta tăn, prăk ƀing Tin Lành anai djru anai gŏp bĭt. Mă prăk Tin Lành ƀu brơi Tin Lành ôh, yua ñu huĭ kơ ƀing ta. Ih ñu lĕ ƀu brơi ôh, huĭ kơ ngă cán bộ. Samơ̆ ta lĕ sua mă kơ ngă cán bộ. Tơdah brơi nao ƀing ta răm abih tơlơi đaŏ. Bơni Ơi Adai ƀiă đôč ñu dŏ kơjăp. Lŏm nao đaŏ. Kâo bơni mơ̆n kơnuk kơna, ƀu brơi ôh ƀing đaŏ ta ngă chủ tịch, bí thư. Kơ ngă chủ tịch anŭn ƀu jing ƀu đaŏ ta. Mă êm tơ ngă chủ tịch anai ñu pai wơ̆t. Ñu nao măt trăn nao plai biă. Ih ngă khua ƀing ƀai, ƀu huĭ ôh khua hloh dơ̆ng kơnh. Kâo bơni mơ̆n kơnuk kơna, ƀu brơi ôh Tin Lành vay vốn, hlăk năm 85. Kâo wai lăng sang tơl ƀui kâo thâo krăn abih bang, ƀu brơi ôh Tin Lành vay vốn, ƀing ƀu đaŏ đôč vay vốn. Hlơi ƀu đaŏ lĕ wai wơ̆n, hlơi mơ̆ng tơlơi ƀu wai wơ̆n, lu mơnuih ƀu kiăng đaŏ Ơi Adai ôh. Ƀing Yuan ƀu kiăng đaŏ Ơi Adai ôh. Huĭ kơ ƀu wai wơ̆n. Kâo lĕ pha lĕ bơni Ih Ơi Adai, Ih ngă brơi. Ră anai kơnuk kơna pŏk brơi wai wơ̆n ră anai hăng tỉ, hăng tỉ, hăng tỉ hiư̆m pă. Lu mơnuih phá sản, rơkŏh, klah lu tơlơi. Pô plơi năng, pô anai hơčô ñu wai wơ̆n lu biă mă. Wai anăn gơ̆p anai mă sô pô anai, wai đô pô anai mă sô đô wai pô anai blơi, blơi xe, blơi sang, ngă hiam, grê, blơi ƀang, blơi kăt set, set mơta dŏ suang. Cuối cùng mơ̆ jing kla rơkŏh klah tơlơi dŏ. Grê ta ƀu thâo ôh, kŏ glô tính toán, glô čan. Yua anŭn yơh, hră pơhiăp lĕ anăm ngă dua čô khua ôh. Hmâo pơ Sài Gòn dih, ih mă bruă công ty, grê anai. Ñu nao mơ̆ng anai mă bruă công ty anai wah, yang brơi một ngày 200 ngàn. Pô công ty pơkŏn hơi, yua kơ ƀah công nhân lăk anŭn. Ih mă bruă kơ kâo brơi 300 ngàn. Ñu lui công ty anŭn mă bruă công ty anŭn. Cuối cùng arăng mă ñu anai, nộp gro ñu pơ đĭ sŏng ñu mă kan pơ ia sĭ dih. Jing hlŭn. Mai mơ̆n ñu thoát wơ̆t glaĭ pơ gah Rap dih, gah Hbâo, gah Huyện Chư Păh dih, wơ̆t glaĭ. Hưp ham, 200 ƀu tŭ ôh, kiăng 300, arăng gro ñu. Pơ đĭ sŏng mă akan ia sĭ, ƀu thâo krăn hrơi ƀu thâo mlam ôh. Ih ngă hlŭn arăng bĕ, arăng pah arăng bĕ, arăng blơi bĕ. Mai mơ̆n tơdip hmâo ană djai. Yua anŭn ƀing ta răng. Mă bruă hmâo laih, kiăng hmâo hloh dơ̆ng, ih mă bruă dua čô khua. Anŭn lĕ kơ tơlơi hưp ham. Yêsu kiăng laĭ dơ̆ng. Hmâo tŭ kơ čim gĕč. Gah črâo anai iâu anai čim ƀon kơ Krông Pa. Čim ƀon, ñu dŏ amăng ƀon. Samơ̆ mơ̆ Jrai ta đưm anai čim plơi, dŏ amăng plơi. Lĕ hmâo ƀing Yuan anŭn hmâo čim gĕč, dŏ ƀơi gĕč, sang gĕč Yuan anŭn, anŭn čim gĕč. Pơtă čim gĕč ta yơh. Djơ̆ ñu ta čim hlang, dŏ phung hlang ta. Ñu hmâo dŭm sao hmua weh, ñu hmâo kơphê weh, ñu hmâo boh yao weh. Ta ƀuh ñu djai wĭ, čim gĕč djai, tơl bul, tơl bul hmâo weh. Djơ̆ ƀu hmâo pơ̆k sang hmâo đang hmua, djơ̆ hmâo dŏ hơdip mơ̆n djơ̆ gĕt. Ơ ƀing đaŏ, Tin Lành plơi Breng, hrăm tui bĕ čim gĕč. Ƀu hmâo hmua adai ôh, ƀu tơwa ôh, ƀu djai ôh. Djơ̆ ƀing ta ƀlơ̆ng bơngăt ôh, kơ sa hiam ƀơ̆ng. Ơi Adai ƀu khă ôh, Ơi Adai brơi ƀing ta hrăm tui mơ̆ng dơ̆m, thâo dơ̆m mơ̆n. Thâo dơ̆m ƀu. Ơi Adai pơtô ƀing ta hrăm mơ̆ng pă pă, Ơi Adai pơtô brơi, Yêsu pơtô brơi. Ơ ƀing đaŏ hrăm tui mơ̆ng dơ̆m. Thâo dơ̆m mơ̆n con kiến anai. Yuan phang anai ñu dŭ abih mơnơ̆ng ƀơ̆ng ñu ba nao pơ tơnah dih. Kom lĕ mơ̆. Thâo kom lĕ dơ̆m lĕ. Thâo kom mơ̆ pioh ñu dŭ. Mơ̆ ñu đĭ kơ lăng dơ̆m hŏ. Mơ̆ mơ̆ sang brơi ñu dŭ nao, boh ñu dŭ nao mơnơ̆ng ñu neh ngŏ anŭn. Ia jan prŏng tơ̆ng lip. Hai lah. Dơ̆m rơgơi lah. Ơi Adai pơtô ƀing ta hrăm tui mơ̆ng čim. Ñu ƀlơ̆ng bơngăt ôh, ñu kơnang Ơi Adai. Ơi Adai ƀu brơi ta hao bah plĕ trŭn ôh. Ta khŏm mă bruă. Khŏm mă bruă anai. Hră pơhiăp lĕ. Ană mơnuih khŏm mă bruă đĕ hŏ ƀu thâo kơ dưi hmâo ƀơ̆ng huă. Hlơi ƀu dŏ đôč lĕ amăng hră 2 Têsalônik črăn 3 lăn 10 ñu laĭ. Hlơi ƀu mă bruă anăm ƀơ̆ng, anăm brơi ñu huă asơi ôh. Ơi mơčun hă? Hlơi thâo yang ƀu mă bruă anăm brơi ñu asơi huă ôh. Abih bang ƀing đaŏ khŏm mă bruă. Ƀu soh ôh. Mă bruă. Samơ̆ anăm ƀlơ̆ng bơngơ̆t ôh, kơnơ̆ng mă bruă đôč. Ih ƀlơ̆ng bơngơ̆t lĕ ih soh laih. Yua kơ hrơi anai, Ơi Adai brơi djŏp kơ hrơi anai. Ơi Adai brơi hrơi gih laih mơ̆n. Thâo mana mơ̆n. Ơi Adai čem rông Israel ƀu ngă hmua ôh, rơbat đôč. 40 thŭn, 40 năm. Mơ̆ng čar Êjip nao truh čar Kanaan 40 thŭn. Krah lan kơnơ̆ng rơbat đôč. Mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm, Ơi Adai brơi ñu kơthul mơguah mana, pŭng mana lê̆ trŭn. Pơur, djơ̆ hăng ƀañ kôm anŭn. Anŭn tui Yuan lĕ ƀañ kôm, djơ̆ hăng braih arăng hna lĕ, hna lĕ weh anŭn. Kơ anŭn kuai tơ đôč, tuôn ba sang ƀơ̆ng. Krơi hrup hăng asơi, hrup hăng ƀañ mi anai. Hmâo kiăng añăm, kan añăm nơ̆ng tah, ƀơ̆ng sa ñu weh. Tơlơi anŭn hiăp samơ̆ ƀu hmâo tiểu đường ôh. Ƀañ mana hŏ, hiam čăt ñu. Ƀu. Kơdơ̆ng. Ƀăm ñang kơ tŭk. Mă ia weh. Mana lê̆ mơguah đôč, mơguah đôč. Hlơi prŏ mơguah nao dôn kuai. Dŏ ia lĕ lê̆ kơh jing ler weh. Jing ler weh. Hlơi pô prŏk tưh mơguah nao mă lĕ hmâo ih kiăng mă dŏ pă pă sui kiăng ƀơ̆ng dŏ pô ih weh. Djŏp đôč ƀu brơi mă bĕ ôh. Mă sang ih hmâo, kiăng ƀơ̆ng ha thâo lĕ ih mă ha thâo đôč, ƀu mă dua thâo. Pô pơkŏn hưp ham, mă dua thâo klâo thâo huĭ kơ glai ƀu hmâo. Nao tŭt lê̆ jing ia kơ. Hưp ham, Ơi Adai pơmang kơ. Ơi Adai brơi ƀơ̆ng huă djŏp ră anai đôč, hrơi gih, Ơi Adai pha hrơi gih dơ̆ng. Samơ̆ hmâo pô ñu mă ôh ră anai, mă, mă, ƀu kŏ mơ̆n lu ñu lĕ, pioh hrơi glai huĭ ƀu hmâo. Nao tŭt lê̆ jing ia kơ. Samơ̆ hrơi juh, pŭng mana ƀu hmâo tah. Ih khŏm mă hrơi ha, juăt ƀơ̆ng hrơi ha ƀâo. Ih khŏm mă dua ƀâo. Hrơi juh ƀu hmâo dơ̆ng tah. Ơi Adai čem rông ñu. Anŭn. Či hrăm tui bĕ čim gĕč, kiăng tui ƀing ta. Ƀu ƀlơ̆ng ôh. Ƀing ta hmư̆ čim gĕč ñu ƀlơ̆ng. Ô, kâo wal, wal hmâo ƀu wai. Ta ƀlơ̆ng kơ sum ao. Ngă pă hmâo sum ao, ngă sum ao, mơnam pơpĭt anai. Hăt ƀlơ̆ng tơ ruă akŏ kiăng hmâo sum ao. Ñu kiăng ta hrăm tŭ mơ̆ng bơnga. Bơnga pŏng yang, bơnga čă pơhma, pơmơi juăt hmâo bơnga anŭn hiam mơ̆n. Ñu blang hiam biă mă. Ñu pơhmu kơ Salômôn pơdrŏng hloh kơ, hlâo Salômôn ƀu hmâo pơdrŏng, tơdơi Salômôn ƀu hmâo hlơi pơdrŏng ñu ôh. Rơnŭk anai ƀu hmâo hlơi pơdrŏng hloh Salômôn ôh. Samơ̆ sum ao Salômôn hiam biă mă. Samơ̆ ƀu hloh kơ bơnga. Anai. Kâo ñam ƀu reng hlơi hmâo sum ao hloh kơ bơnga ƀu. Ô, bơnga anai hiam ih. Hiam biă mă. Ơi Adai hlâo brơi ƀing ta abih yơh. Sum ao. Kiăng ƀlơ̆ng ôh. Rơ̆k pơhma. Ñu čă đĭ. Arăng čĕk ñu krô djai ñu čă đĭ dơ̆ng mơ̆n. Ơi Adai wai lăng čim brĭm. Ơi Adai wai lăng rơ̆k tơ̆k kyâo lĕ. Ơi Adai čem rông čim brĭm. Kâo ñam ta Ơi Adai čem ƀĭ. Ƀing hla kyâo, kyâo mơ̆ng glai hla Ơi Adai čem ƀĭ. Ơi Adai čem ñu hao ia anai, Ơi Adai brơi ia mơñum. Ƀing ta khăp pơ kơphê, ta mơñum ha hrơi ha lit đôč, ta mơñum rơphê dôm. Blơi sek, blơi nao mă kơma, hmâo điện, hmâo git čet, ih duh brơi kơ ñu. Kơphê hao ia lah. Ta pha ñu ia. Ñu wa asơi lah, ih blơi phăn ñu. Sulfat. Git, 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 git. Lu ure, ora, sep sop anŭn. Ih čem ñu, ñu wa lah. Ñu hmâo amăng bah bĕ. Kơ ñu, phŭn kyâo hmâo bah bĕ, phŭn hĕ hmâo bah bĕ. Ñu ƀơ̆ng pă. Kha ñu ƀơ̆ng. Ñu mơñum hăng kha ñu mơ̆n, ih tuh pơ kha ñu hrip. Anai blang. Anai kâo ƀuh ia, ƀing ngă thŭng mơ̆ng anai. Thâo mơ̆ng anai. Tuh ia ñu hrip. Ñu tơdip anai hmâo ia pha. Tơdah lu anai mơi sĭt anai gang dơ̆ng anai ñu hiam hloh. Abih bang hmâo anŏ ƀơ̆ng sa. Anai ƀu hmâo amăng bah ôh, samơ̆ hmâo amăng lê ñu hrip tŭ. Ơi Adai lŏ brơi abih bang. Tŭm djŏp. Djŏp ta blăng. Djŏp ta su sua. Pơmĕ. Anai yơh kiăng hrăm kâo rĭm čô ƀing ta. Mrô sa. Ngă hiư̆m pă mơ̆ pran jua tơlơi mĭn mơ̆ hơđơ̆ng ƀu blơ̆ng bơngơ̆t ôh. Blung hlâo duah dêh čar pơtao ñu hăng tơlơi tơpă. Tơpă tui Ơi Adai, ƀu tơpă tui ta, tơpă hăng Ơi Adai. Ih ngă bruă hơget tơpă. Kâo khuyên Yuan lĕ kơ pơtrŭt ƀing ta anăm grô hmua hŏ. Kâo ƀu hmâo hmua ôh. Yua kâo đuaĭ ataih mơ̆ng plơi pla. Hơdip ƀu hmua, samơ̆ ƀing gih hmâo hmua kâo huĭ mă ƀing grô hmua. Hlơi pô blơi hmua anai ƀing anŭn rơgơi. Hlơi pô blơi xe anai rơbeh, blơi xe, blơi xe, blơi xe. Ih ƀah hmua lĕ ih khŏm pơmĭn glaĭ. Grô bĕ xe anŭn blơi hmua. Hmua hơdip nanao, xe anŭn răm nanao. Xe thâo yua đôč. Hơnai gih grô blơi xe 70-80 triệu. Phí ah. Gre ta blơi xe Ester tơgrơñ, xe pŏng, xe prŏng. Yuan đó, đó là xe người dân tộc. Yuan lĕ xe người dân tộc. Yuan ih kơnơ̆ng brơi ôh. Arăng blơi xe arăng mơ̆ng anai arăng nao grô čan Kon Tum, mơ̆ng Kon Tum nao Đăk Glei, Đăk Glei nao Quy Nhơn, Đà Nẵng ih blơi xe anŭn. Ta đĭ mơ̆ng sang truh pơ hmua, hmua pơ sang blơi anŭn. Phí ih blơi hmua, sa čô mơnuih rơgơi blơi ƀui. Ñu hmâo dram gơnam ñu. Amĭ ñu pô đah mơi anŭn. Yua hil kơ ană ñu đaŏ Tin Lành, dŏ rơkơi Tin Lành. Hmua ƀu brơi, glai ƀu brơi, tơnah ƀu brơi ôh. Khut khăt. Đah mơi anai hia. Rơkơi anai anăm hia ôh, ta hơdip ƀu hmua, hơdip Ơi Adai. Dua ñu mă bruă arăng čang gơ̆p mơ̆ hmai kom hĭ blơi hmua, blơi hmua, blơi hmua, blơi glai. Ñu hmâo dram gơnam kơphê ñu. Ñu laĭ ană ñu dua klâo čô dăm dra. Kiăng blơi xe ƀĭ, ƀĭ ôh hmua, blơi tơnah. Ană khôn ngoan, ană rơgơi. Ƀu đu ôh. Ñu klâo čô, ană ñu čô ama dơ̆ng blơi đĭ boh xe. Tơ ñu blơi hmua, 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 hmua. Ñu pĕ phen, kiăng blơi xe krua, xe ƀai čô ngơi. Xe đa rĭm čô hmâo xe lĕ. Ƀu grô tơnah ôh, mă grô kơphê. Anai mơnuih khôn ngoan. Kơ lĕ hơget? Ta thâo krăn tơdah Yêsu trŭn rai kơnh grô goh hmua tơmăn. Yua kơ đŏk Philip ñu, ơ Yêsu trŭn rai grô goh hmua glai tơnah ñu. Ta ƀu hmâo hrup anŭn ôh. Ta thâo krăn ôh suaih hrơi 100 thŭn. Yua kơ ƀing ta sĭ nao drơi jăn ƀu tơpă ôh. Ƀun anai khŏm yan, ƀan anai phải lậu. Sĭ khŏm plĕč, grô khŏm hling thâo ƀlơr. Yua anŭn bruă anŭn pioh kơ ƀing Yuan. Anŭn yơh pioh ñu tơnao apui. Yuan ƀu đaŏ ôh kơ Ơi Adai, đaŏ Phật thâo hling ƀlơr. Samơ̆ ƀing Jrai ƀing ta Tin Lành, jĕ bruă ngă hmua lĕ tơpă. Hlơi grô čan lĕ hling ƀlơr. Ih grô anai ih pla ñăm ƀơi ih, ih rŏng bui ih anai grô mŭk tih tơ mơ̆n ƀu soh ôh. Hlơi pô blơi. Samơ̆ tơl ih blơi mơ̆ng pô anai 100, Ih sĭ ñu 200, lĕ yă ñu dôm? Yă ñu 120. Samơ̆ mô tô 100. Yă ñu mô tô ih blơi 100. Ih pơgrô 200. Ih lĕ, ih pơgrô, ih mă kơmlai mơ̆n anŭn ih lĕ kơnơ̆ng 10.000 đôč, 20.000 đôč. Ih lĕ ƀlŏr. Tơnao apui dŏ kơnăp. Hlơi pơgrô čan khŏm răng. Ih khŏm kiaŏ tui gơ̆p. Nua arăng đĭ, arăng đĭ tui, nua arăng trŭn, trŭn tui. Ih hmâo pô ih, hmâo pô ih, bui ih, sang ih, hma ih, ih tơm grô hăng pă tui kiaŏ tui nua arăng huai soh ôh. Samơ̆ ih blơi glaĭ laih, ih pơgrô glaĭ anŭn, yă kâo đơi ñu yua quá đắt. Ƀing Israel sa drơi bê, djơ̆ ñu nao ngă yang pơ plei Salem, sa drơi bê mô tô 1 triệu. Ñu grô kơ ƀing ngă yang 1 triệu 1, triệu 2, vừa laih. Samơ̆ ñu grô truh pơ 2 triệu. Yêsu laĭ ƀing gih pơjing sang yang kâo jing sang klĕ dăp. Hluh bĕ. Anŭn yơh, brơi ƀing ta thâo hluh. Răng, hlơi pô hmâo hma. Anăm grô ôh, bruă hma lĕ brơi ta hơdip tơpă. Blung hlâo duah dêh čar pơtao anai tơpă. Anăm blŏng mơ̆ng tơngăt ôh, kiăng ao, ơ Ơi Adai brơi kơ ao. Ơ sôm, ơ Ơi Adai brơi kơ sôm. Kiăng khŏ, ơi brơi kơ khŏ, kiăng mông, ơi brơi kơ mông. Ơ sai huă, ơi Adai brơi kơ sai huă. Iâu laĭ, Ơi Adai črâo brơi. Hơi, ih kiăng sôm hă, ih pla boh yao hă. Boh yao thâo lŏm boh yao hă. Plơi Ku ta iâu boh yao. Kơ Yuan iâu chanh dây. Mơi iâu lĕ boh kruai hrĕ. Boh kruai hrĕ, pơtai boh yao. Boh yao yuh kreng, kreng, kreng boh yao. Yua, Ơi Adai črâo. Ơi Adai kâo kiăng kơ hmâo sum ao. Ơi Adai laĭ, ih pla bĕ hăng. Ơi Adai kơ hmâo sê, ih rong bĕ bui. Anŭn hăng tơlơi tơpă. Lăng mơ̆ng kơ mơ̆ tŭ mă. Kơ mơ̆ tŭ mă. Kiăng hmâo sum ao. Tơbiă lĕ. Anai, ih ngă anai ngă adih arăng mơ̆ng anŭn hlĕn ƀlŏr. Lu mơnuih ƀu phá sản yua mơ̆ng YouTube. Ñu ba rai kơ tơlơi kỹ thuật ngă xếp shop ta, anai tŭ ta răm rai. Tơña Ơi Adai hlâo mơ̆. Ơi Adai brơi rong bui, bui, rong rơmô, rơmô, rong mơnŭ, mơnŭ. Hmâo sa čô ñu ang pô ñu. Ñu rong bui, ñu hơwơ̆t ñu pơgrô 20 triệu. Ñu rơkâo tal dua lĕ 30 triệu. Ñu laĭ. Čang hmâo mơnăm kơ hmâo lô. Ñu laĭ kơ ƀing rong rơmô. Kâo reh čăk ƀing rong rơmô. Reh dŏ ayŏng adơi anai nă, rong rơmô ñu. Kâo reh čăk rong rơmô. Ih lĕ rong bui lơi anŭn. Kâo reh čăk rong rơmô. Ih thâo mơ̆n. Ñu čan 300 triệu. Blơi koh bui dŭm chục triệu. Dŭm trăm triệu. Ñu phrâo laĭ pơ adih, kâo reh jăk hăng rong rơmô, ƀu hmâo lơi ôh. Hrơi tal sa dua drơi djai. Hrơi tal klâo rơma drơi djai. Hrơi tal pă săč čung heo ñu djai abih. Ñu ƀu lăng Ơi Adai ôh. Ñu lăng kơ bui. Ñu lơi ta sa 20 triệu, ta 30 triệu. Ñu mĭn dah či hmâo hăng tỉ. Răng hŏ. Yua anŭn lĕ blung hlâo duah čar pơtao Ơi Adai, ta Ơi Adai ih rong bui lĕ, Ơi Adai črâo pơ ih lĕ, rong rơmô lĕ, rong rơmô, pla, pla. Yua anŭn yơh Ơi Adai brơi mơ̆n. Sa čô anai brơi kâo iâu laĭ xe tải ñu. Breng ba. Kơ anai. Mơ̆ng pă ih hmâo prăk blơi xe anai. Kâo rong bui, kâo blơi bui, kâo nao brŏk laih. Djơ̆ hrơi ñu bui trŭn, ñu blơi tŏ. Laih glaĭ pioh pơgrong pô ñu. Ha blan tơdơi dơ̆ng, ƀu dŭm hrơi dơ̆ng, bui đĭ. Ñu grô, ñu jing blơi sa boh xe tải. Dŭm triệu. Ơi Adai črâo brơi mă tơngan. Lu ƀing gơ̆ mơta. Kiăng sôm kiăng ao. Amĭ pha tơnah tôm hă kă. Kiăng mă sa huă. Ê anai ayŏng adơi dih, wa ñu prŏng hloh ta anih hloh. Ngă hơget, anŏ mă sua glaĭ mơ̆ng amai, mơ̆ng adơi, mơ̆ng ayŏng dơ̆ng. Anai ƀu hiam ôh. Kâo pơtô blang, kâo ƀu djơ̆ mă mơ̆ng čar Mi čar Prăng, kâo kiăng mă ƀơi ƀeng kĕt kĕng mơ̆ng arăng wĭ čar Prăng Mi. Kâo wĭ kơ Ama Khanh anai. Pơpha ayŏng adơi, ayŏng ñu mă tơ abih. Ñu pha kiăng brơi 7 mét, brơi pha kơ ñu, cuối cùng brơi mă brơi 3 mét, 3 mét mă mă tơ goh. Ama Khanh ƀu laĭ ôh. Cuối cùng ñu phá sản abih. Ama Khanh khưm đĭ xe 12 chỗ ngồi. Ƀuh abih. Từ số 0 mà đến số 10. Từ số 10 đến số 0. Ƀuh abih. Lăng đĭ Ơi Adai. Ñu ƀu mă ƀu sua ƀu kiăng kơ ayŏng ñu, ai ayŏng ñu ngă. Dôm čô ngă yơr ngăn. Lu mơnuih kơ plơi Jut dih, nao kiăng truh pơ tỉnh, truh pơ trung ương dih. Cuối cùng, arăng rai ƀuh. Hiư̆m čô ƀing ta sem lăng. Mơ̆ng pă tơbiă rai tơlơi djơ̆ pơsao, mơ̆ng pă tơbiă rai pơtơkah pha phung kơnung djuai. Yakơ ñu laĭ mơ̆ng tơlơi kiăng ƀuh dram gơnam. Ih lăng dram gơnam hloh kơ Ơi Adai. Ơi Adai ih laĭ. Kâo iâu laĭ Ơi Adai ƀu djru. Ƀu pha, kâo su pô kâo. Ih ƀu ngă Ơi Adai. Hră pơhiăp ih anăm ngă khua kơ hlŭn kơ dua čô, ding kơna kơ dua čô khua. Ih či ngă bruă pô ih mơ̆n, lĕ ih či kơnang Ơi Adai mơ̆n, cuối cùng ih ƀu giŏng ôh. Hlơi pô ñu Salômôn ñu laĭ. Ñu rơkâo tơlơi pơdrŏng ôh. Ñu răng mă, anăm brơi kâo pơdrŏng ôh, huĭ kâo gao, brơi kâo ƀơ̆ng huă djŏp hrơi. Samơ̆ Ơi Adai brơi ñu pơdrŏng. Rĭm čô ƀing gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơi Adai hrih rơmô, Ơi Adai hrih rơ̆k, Ơi Adai hrih man, Ơi Adai hrih lĕ, Ơi Adai hrih mơnuih, Ơi Adai pha brơi. Rĭm čô ƀing ta kiăng hmâo, duah bĕ dêh pơtao pơtao ñu hăng tơpă. Rĭm guah iâu laĭ Ơi Adai, rơkâo Ơi Adai, tơguan Ơi Adai. Hmâo sa čô, pô anai ñu ră kâo ơi Mơsen, arăng djik kâo ƀun rin biă mă. Khŏm iâu laĭ Ơi Adai, kâo rơkâo Ơi Adai pha brơi kâo. Hăng boh sen đa, tơdơi ñu rơkâo xe công nông, tơdơi ñu rơkâo blơi hma, tơdơi ngă sang truh pơ 500 triệu. Hăng tơlơi iâu laĭ đôč. Ñu boh hma arăng djik ñu ƀun rin, cuối cùng kơ ñu hmâo djŏp hma. Rĭm čô ta anăp Ơi Adai. Hlơi ngă khua ta? Prăk hă ngă khua ta hă? Tơnah ngă khua ta hă? Yêsu ngă khua ƀing ta. Ta gưt hlơi? Gưt Ơi Adai, gưt kơ dram gơnam. Gưt Ơi Adai, gưt kơ prăk kăk. Hlơi ngă khua ƀing ta? Hlơi pô ñu prăk ngă khua, ih hlŭn kơ prăk kăk arăng mă bĕ. Rĭm čô ƀing ta anăp Ơi Adai iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama anăn hiam. Bơni Ih pha brơi gơmơi hmâo hrăm laih. Gơmơi hmâo laih kơ tơlơi gơmơi hrăm anai. Kâo Ih pap kâo đa. Tơlơi kâo ka ngă tŭm. Tơlơi kâo ka ngă djơ̆. Tơlơi kâo ngă gơgeh. Anăp Ih, ơ Khua Yang, lu kâo ƀlơ̆ng biă mă. Kâo ƀlơ̆ng biă mơ̆n. Kâo ƀlơ̆ng biă mơ̆n. Ră anai kâo dŏ hơdip. Thĕng kơ kâo. Hiư̆m pă ană bă lŏn čar kâo. Yua kơ gơmơi ƀu hmâo hma tơl ôh. Gơmơi ƀu hmâo tơlơi tơnah ôh. Ama kâo ƀlơ̆ng mơ̆n. Anai kâo dŏ ƀlơ̆ng mơ̆n. Samơ̆ ơ Khua Yang tơlơi anŭn Ih hmâo dưm dăp laih. Kâo thâo Ih hmâo hơdră laih. Samơ̆ tơlơi phiăn kâo khŏm ƀlơ̆ng. Kâo tê kâo, kâo mlŏk lŏk kâo, kâo jing ama, jing ơi. Ƀu hmâo pioh glaĭ kơ dram gơnam ană bă kâo. Anai jing kâo rơnŭk. Ơ Ama, hmâo mơ̆n anet anai anet Ama. Hmâo anet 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 glai. kơ pioh kơ ñu mơ̆n, kâo pơkiăng bĕ. Lu mơnuih či ngă pha ra kâo ƀu thâo krăn ôh hiư̆m pă jing. Ră anai ơ Khua Yang Ơi Adai. Kâo rơkâo tơlơi khăp. Rơkâo tơlơi pap Ih. Pha brơi bĕ tơlơi rơgơi Ih kơ kâo kiăng kơ ngă, kơ nao kiăng hĭ. Pô, pă adih. Pĕt, hăng, ñu adih, ƀu lu ôh. Rơkâo tơlơi mơyang Ih djru brơi mơ̆n kơ ană bă kâo dŏ pơ anai. Sa huă ñu ƀơ̆ng sa boh čut ñu mơ̆ng rŏng, ƀu djơ̆ kâo rŏng ñu, Ih rŏng. Mơ̆ng rŏng ƀu djơ̆ kơ čem ñu, Ih čem. Ƀu djơ̆ dram năng pioh lĕ ôh, Ih pioh ñu. Jing ană Ih đô, mă bruă Ih, blơi bruă pơ̆k sang lăng mă tŭ anai. Pioh lĕ ană ñu, amĭ Lisa, pioh lĕ ană ñu, amĭ Lori. Pioh ană ñu, Malaki, pioh ană ñu, amĭ Jim, pioh ană ñu, Let. Pioh ană ñu, amĭ Lori. Pioh ană ñu kơ gŏp. Pơma rĭm čô ñu hơdip pơma. Pơlaka. Yua kâo ƀlŏng bơngăt đơi Khua Yang. Anŭn tơlơi phiăn ñu khŏm ƀlŏng bơngăt. Samơ̆ Ama pŏk brơi kâo kiăng kơ thâo ƀuh tơlơi Ih hmâo hơdră čem rong ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang Yêsu ah. Kâo pơtô anai hơglông. Pơtô anai lu. Samơ̆ brơi boh hiăp anai đŏm pran jua. Brơi boh hiăp anŭn đŏm tơlơi mĭn. Boh hiăp anai jing yang git gai pran jua tơlơi mĭn kâo. Kiăng kâo hơdip thâo duah. Brơi kâo hơdip thâo tơña. Brơi hơdip thâo rơkâo. Ih laĭ blung hlâo duah dêh čar pơtao hăng tơpă. Tơlơi tơpă anai jing hiam biă mă, laih mă kâo ƀuh Ih či čô brơi mă pơ anai. Ơ Ama, Ih čem rong Abraham biă anŭn pơ̆k sang đang hmua plơi pla ñu nao. Dôm rơbâo, dôm păn hlăk tơlơi Israel, Ih čem rong kơ ñu. Phara Ih čem rong kơ ñu. Dŏ čar rơngiao tơma sa wă ƀơ̆ng. Jing hlŭn năng ăt tơma tơlơi hơdip. Ơ Ama, Ih wai lăng Ih pơgang brơi kơ ñu. Hơdră Ih hiam hloh kơ hơdră gơmơi pô. Ih brơi tơlơi truh, tơlơi tơnap, jing hiam. Ih brơi tơlơi mơak mơai, jing hiam. Năng tơlơi khăp pap Ih kơ ƀing Ama. Rơkâo Ih djru mơ̆n. Ƀing gơmơi đaŏ kơ Ih laih. Samơ̆ ƀah tơlơi đaŏ, ƀah tơlơi kơnang. Lu gơmơi ƀlŏng bơngăt. Rĭm hrơi rĭm mông. Kơ pơ̆k sang, kơ đang hmua, kơ xe đĭ, kơ sang dŏ, kơ sa huă, ñăm ƀơ̆ng, hăng sum ao buh. Tơlơi phiăn ană mơnuih gơmơi, dŏ mơnah anai. Čang ƀlŏng kiăng hmâo. Samơ̆ lu wơ̆t gơmơi čang ƀlŏng mă rơngiă tơlơi đaŏ. Ƀu kơnang Ih ôh anŭn soh. Tơdah čang ƀlŏng bơngăt hmâo tui duah ƀô̆ mơta Ih anŭn jing hiam. Samơ̆ lu mơnuih čang ƀlŏng mơ̆n lăng amăng tivi, lăng amăng YouTube. Hiam mơ̆n hrăm tŭ tơlơi arăng pơkra. Hiam mơ̆n arăng pơtô, pơtô samơ̆ wơr bĭt hĭ tơña duah rơkâo Ih. Ih brơi ngă bĭ hrup hăng YouTube anŭn ñu črâo brơi. Anai jing gơmơi ƀah. Mơ̆ng anai pơ anăp ơ Khua Yang djru kâo, djru abih bang ƀing đaŏ Ih. Kơ tring ia der gơmơi. Gơmơi dưi ƀlŏng mơ̆n, blơi bơngăt mơ̆n, samơ̆ tui duah tơña Ih. Kơƀah sum, ƀah ao, ƀah sa huă, ñăm ƀơ̆ng, ƀah xe đĭ, ƀah sang dŏ. Ƀah rơkơi, ƀah bơnai, ƀah ană bă, duah ƀô̆ mơta Ih. Hăng tơlơi tơpă, Ih či brơi thêm đôč kơ mơnơ̆ng hơget gơmơi kiăng anŭn. Ơ Khua Yang, mơ̆ng rŏng anai gơmơi ƀlŏng laih gơmơi ngă, gơmơi ƀlŏng gơmơi tŭ su, ƀlŏng tui duah. Tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, tơlơi kinh nghiệm, pô anai pô adih, ană tŭt gơmơi ngă ba lu tơlơi răm. Pap gơmơi đa. Rơkâo Ih djru brơi hlơi pô mơ̆n ƀah kơ đaŏ Ih brơi ñu đaŏ, hlơi ƀah kơnang brơi ñu đaŏ kơnang. Hlơi kơƀah tơlơi gir, brơi tơlơi gir. Rĭm čô gơmơi kiaŏ tui hơdră Ih črâo brơi. Ih čem rong Israel 400 thŭn pơ čar Êjip. Peh pem nŏng huă. Ƀu hmâo hma, ƀu hmâo glai, ƀu hmâo tơnah ôh. Ñu jing ƀing dŏ amăng čar Čaran, dŏ amăng Kanaan, nao dŏ čar Êjip 430 thŭn. Ih brơi kơ ñu ƀơ̆ng huă plên tơngan ană lu lin. Tơ ƀing Êjip huĭ bral mơ̆n kơ ñu tơkeng ană lu. Wơ̆t tơdah ñu biă anŭn mơ̆ng čar Êjip nao čar Kanaan mơ̆ng 40 thŭn ƀu hmâo jĕ bruă, ƀu ngă hma, ƀu ngă hơget ôh, kơnơ̆ng kâo bat gưt asăp Ih đôč. Ih brơi ñu pŭng mana rĭm hrơi sa truh pơ hrơi năm. Kơnơ̆ng hrơi tơjuh đôč Ih ƀu brơi ôh, Ih ñu kơnơ̆ng mă hrơi tơjuh anŭn, hrơi năm anŭn ñu kom pioh hrơi tơjuh. Ƀơ̆ng huă dua hrơi. Laih ñu dŏ glaĭ pơ čar Kanaan hmâo lŏn čar pô ñu laih, Ih brơi ñu pơdrŏng kơtang hloh kơ abih bang čar jum dar. Laih ñu dŏ tar ƀar lŏn tar laih, Ih phak pơhmal ñu yua ñu pơdjai lui Ih, kơ Yêsu pơ kơyâo bơrkal. Ih brơi kơ ñu dŏ tar ƀar, laih Ih brơi wơ̆t glaĭ kơ ñu năm 1948. Ñu mă lŏn čar ñu pô. Năm 1952 arăng blah ñu năm boh lŏn čar dưi ñu mơ̆n. Ơ Khua Yang. Ƀing gơmơi đơ̆ng bơngăt đơi gơmơi ƀuh ôh tơlơi mơyang Ih ngă. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi brơi thâo kơnang đaŏ Ih lu hloh abih bang. Bŏ blai, bŏ blai, bŏ blai tơlơi mơyang Ih. Kơ rĭm čô mơnuih mơ̆ng đaŏ thâo kơnang Ih lu hloh, kơnang gơmơi pô. Kơnang Ih lu hloh. Kơ mă bruă dua čô khua. Gơmơi gưt kơ khua anai, hil khua adih. Đaŏ kơ Ih laih, laih anŭn đaŏ kơ yang sat mơ̆n. Anai ngă bầu cua, ngă blơi amăng hră arăng čih mă ƀlŏr đôč. Hrup hăng số kiến thiết, số đề, anŭn yơh jing kơ yang sat. Lu ƀing đaŏ Ih hăt blơi số đề, hăt blơi số kiến thiết kiăng pơdrŏng. Anŭn yơh kơ ñu hơngah ƀu đaŏ Ih ôh. Rơkâo Ih rơ̆ dih rĭm čô gơmơi, gơmơi lăng prăk yom hloh kơ adơi amai adơi ayŏng. Pơmă sua glai tơnah. Kiăng hmâo sang, phăt 10 mét, kiăng hmâo xe, phĕt 10 mét, ƀu iâu laĭ Ih ôh. Yua anŭn gơmơi lăng kơ dram gơnam prăk ngă khua, Ih pap kâo đa, pap rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih jao abih tơlơi anai, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kơ abih bang ta dŏ be̱r, ča lĕ pơlăng. Ƀing ta bơni Ơi Adai, ta tŏ tui hơdră tal dua, amăng tơlơi ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Kơ sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k tơlơi adoh mrô 270. Ƀañ tơpŭng hơdip. jao kơ ding kơna. Rơkâo kơ duarơpăn čô tha sang yang rai djru bruă. Amăng hră pơhiăp ñu hmâo čih pơtă brơi kơ bruă ƀơ̆ng gŭm ten amăng hră 1 Kôrintô črăn 11 čih tui anai: Yua kơ tơlơi kâo hmâo pơtô kơ ƀing gih jing tơlơi kâo hmâo tŭ mơ̆ng Khua Yang, mlam arăng blư̆ Khua Yang Yêsu ñu mă ƀañ pŭng. Laih anŭn bơni hơơč Ơi Adai wơ̆k hĭ laih anŭn laĭ: Anai nê drơi jăn kâo pơčah laih yua ƀing gih, ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ kâo. Kar hăng anŭn mơ̆n giŏng ñu ƀơ̆ng mlam ñu mă kơčŏk ñu laĭ: Kơčŏk anai jing tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai pơsĭt hăng drah kâo. Tơdah ƀing gih mơñum, ƀing gih ngă tơlơi anai kiăng hơdơr kơ kâo. Ƀing ta kiăng kơ ƀơ̆ng gŏm ten lir hơbĭt drơi jăn Khua Yang Yêsu. Hlơi ƀing ta tŭ tem laih, huăi hmâo tơlơi khăt ôh, ta dưi ba ƀơ̆ng gŏm ten. Samơ̆ hlơi pô hmâo khăt laih anŭn, khăt tơlơi đaŏ ñu anŭn, ñu jing khŏm luă gŭ. Sa, rĭm čô ƀing ta sem glaĭ pran jua ƀing ta rơkâo kơ Ơi Adai pap brơi tơlơi ƀing ta. Kiăng kơ tơlơi soh ƀing ta, tơlơi pơhiăp ƀing ta, bruă ta ngă hơget gêh gal kiăng kơ Ơi Adai sut lui hĭ, dưi ƀơ̆ng gŏm ten. Ƀañ pŭng anai, hmâo tŭ drơi jăn ñu, kơčŏk hmâo tŭ drah ñu, ƀing ta kiăng kơ lăp mơ̆n ƀơ̆ng gŏm ten, kơnang kơ tơlơi pap ñu. Ƀing ta bĭt ta kơ iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, gơmơi bơni kơ Ih yua tơlơi pap Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi. Gơmơi dŏ hơdip nanao amăng lŏn tơnah anai, yua tơlơi pap Ih đôč. Tơdah lăp kơ bruă gơmơi ngă pluh tơlơi juăt gơmơi ƀu dưi ngă ôh. Samơ̆ yua mơ̆ng hiam hiam Ih mơ̆n dŏ hơbĭt ƀing gơmơi. Gơmơi dưi rơbat tui ƀiă ƀiă amăng pluh tơlơi juăt Ih. Laih anŭn mơ̆ng ngă lu bruă hiam pơkŏn dơ̆ng. Anai Ih, samơ̆ ăt hmâo mơ̆n bruă ka tŭ mơ̆n. Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Rơkâo tơlơi mơyang Ih pô mơ̆n djru rĭm čô gơmơi thâo pơplih lui hĭ tơlơi hơdip asar đeh. Anăm brơi prăk ngă khua kơ gơmơi ôh. Anăm brơi dram gơnam ngă khua kơ gơmơi ôh. Laih anăm brơi ôh kơ yang pơkŏn ngă khua kơ gơmơi. Pơrơ̆ng ôh jăn Ih đôč. Ih pŏk blai pran jua kâo rĭm čô gơmơi mơ̆n. Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Laih anŭn ơ Khua Yang, gơmơi či ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai. Ih pơjing ƀañ pŭng anai jing drơi jăn Ih. Gơmơi ƀơ̆ng kiăng lir hơbĭt Ih. Ih pơjing brơi ia mơčŏk anai jing drah Ih. Tơ gơmơi ƀơ̆ng lir hơbĭt Ih, gơmơi kiăng kơ hmâo tơlơi dưi mơyang amăng tơlơi kơtang Ih pô pha dŏ gơmơi tơl gơmơi dưi abih bang tơlơi lông lăng tơlơi tơnah anai. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Ta adoh mrô 52. 52. Tơdang sa dan dua dan ta pơdơi biă, dan klâo dan pă dan. Yua kơ Ih kâo yơh djai, yua kơ Ih. Hmâo hlơi ka mă ôh yơr tơngan, kơ hmâo mơnuih ba nao yơr tơngan glông biă. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta gŭ dơ̆ng. Yêsu mă ƀañ pŭ ñu laĭ: Anai nê drơi jăn Kâo hmâo pơčah laih yua ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr ñu kâo abih bang ta ƀơ̆ng. Abih bang ta tơpĕr. Nao kơčŏk ƀing ta adoh mrô 53. Anŭn ƀing ta kơdơ̆ng. Yêsu laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo tuh brơi ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng kơ hơdơr Kâo hăng tơlơi đaŏ gưt asăp tơlơi ñu rơkâo abih bang ta mơñum. Ƀing ta iâu laĭ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh amăng lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang mơyang, pioh kơ Ih jơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta tơbe̱r. Ƀing ta pioh glaĭ kơčŏk pơ grê ƀing ta anŭn. Kơ hmâo mơnuih nao mă. Giŏng ƀơ̆ng huă mlam anŭn Yêsu hmâo pơtă mơ̆n. Laih Pôl ñu čih pơtă glaĭ tơ mơ̆n. Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum čŏk anai, brơi ƀing ră ruai tơlơi Khua Yang djai. Kâo rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyang Ñu kơ ƀing ta kiăng kơ nao ră ruai tơlơi Khua Yang djai. Amăng bruă ta ngă, tơlơi pơhiăp ƀing ta, tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi, brơi arăng thâo krăn Yêsu. Rơkâo Ơi Adai tuh hiam rĭm čô ta, čơl pô lăng. Mông anai jing mông ƀing ta kiăng mă tơlơi pơyơr djru kơ ƀing ayŏng adơi ƀing ta đuaĭ hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam. Kâo kơ năm čô ƀing ayŏng adơi ta hmâo anăn. Kâo kơ Ama Čưng, Ama Teo, Ơi Nik, Ama Duin, Ama Bảo, Ơi Bảo, Ơi Lược, năm čô. Kâo sang Ơi Adai ta lăk tơlơi adoh mrô 210. Hyu pơtô tơlơi phrâo hiam, tơlơi pơtă nao bĕ ră ruai. 210. Ama Ngọc đĭ rai pioh mông iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai, guah anai gơmơi pơyơr đĭ amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Hmâo djru ƀing gơmơi ơ Khua Yang amăng tơlơi jơnum ƀơi guah anai ñu hmâo dua hơdră. Hơdră tal sa amăng tơlơi pơjơnum adoh bơni hmư̆ găn tơlơi boh hiăp Ih. Hơdră tal dua jing tơlơi pơgop tong ten. Khua Yang, mông anai gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak, Ih hmâo djru gơmơi, hmâo dua hơdră hmâo giŏng laih. Khua Yang, anŭn dih Ih dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Tơdang Ih mă ƀañ pŭng pĕ brơi ƀing ding kơna Ih ƀơ̆ng laih anŭn mơñum, Ih pơtă kơ ñu, kiăng kơ ñu ră ruai anŭn Ih tŏ Ih či rai dơ̆ng. Khua Yang Ơi Adai, guah anai mơ̆n, ƀing gơmơi hmâo ƀơ̆ng laih ƀañ pŭng, mơñum laih kơčŏk. Gưt asăp Ih pơtă ơ Khua Yang. Amăng krah sang Ơi Adai ƀing gơmơi, hmâo năm čô ayŏng adơi ƀing gơmơi hmâo mă laih kơdŭng, laih anŭn ƀing đaŏ Ih hmâo blĕ ƀơi anŭn, amăng tơlơi hơdơr bơni kơ Ih, pơdah amăng tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih ơ Khua Yang. Tơlơi anai yơh, gơmơi dưi pơyơr kiăng pơdah hrŏm hơbĭt hăng ayŏng adơi ƀing gơmơi, amăng anih plei Breng ƀing gơmơi ñu hmâo 32 čô ƀing ayŏng adơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Khua Yang, kâo abih bang ƀing đaŏ ƀing gơmơi, wơ̆t dah gơmơi ƀu nao ôh hăng lĕ tơngan, ƀu ră hŏ ƀơ̆ng jơlah ƀing gơmơi, rơkâo mơ̆n pha brơi tơlơi bơni hiam kơ ayŏng adơi hơdip krah sang anŏ. Pha brơi tơlơi hơdip dơ̆ng ƀơ̆ng huă gơmơi hiam, amăng tơlơi hơdip hmâo pran jua tŭ rơun, hmâo pran jua thâo khăp. Kiăng kơ hơdip hiam, ƀu hmâo pơdah brơi kơnah kơnung djuai amai adơi ƀing pla ƀing gơmơi. Tơdang sang anŏ ka rơngai ôh, ƀing mơnuih đaŏ gah kơnơ̆ng ƀing mơnuih ka hmâo tơlơi đaŏ ôh, kiăng ƀuh tơlơi đaŏ ƀing gơmơi hmâo tơlơi hiam. Ƀuh Ih dŏ ƀing gơmơi kiăng ñu thâo glaĭ đaŏ Ih kar kaĭ ơ Khua Yang. Dram gơnam anai kâo pơyơr đĭ kơ Ih, kơnang Ih pô tŭ mă laih anŭn pha brơi tơkrah tơpul ayŏng adơi ră ruai tơlơi phrâo hiam thâo yua gơnam anai mơ̆n, kiăng pơlar tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang mơnuih thâo krăn Ih rai lŏn tơnah anai, tơkeng rai laih anŭn hơdip tŭ tơlơi rŏng rơnă djai kơyâo pơkă laih anŭn hơdip glaĭ. Ih ƀuăn Ih či trŭn rai dơ̆ng, kiăng kơ abih bang mơnuih thâo krăn Ih, đaŏ kơ Ih kar kaĭ ơ Khua Yang. Mông anai kâo pơyơr đĭ dŭm tơlơi kâo rơkâo iâu laĭ, hăng anăn Ih Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hơdră tơlơi pơjơnum mông anai ñu abih, kâo sang tơm ta tơgŭ dơ̆ng, ta adoh Haleluya, kiăng anŭn, ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh mơyŭn. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Tơlơi lui rĭp gŏp hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, bŏ brơi tơlơi mơyang, kiăng rĭm čô gơmơi kơnơ̆ng Ih ngă Khua gơmơi, gơmơi jing ding kơna Ih, gưt asăp Ih, mă mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Kơ phung sang Ơi Adai ta dŏ.